Statutory warning. Cigarette smoking is injurious to health. 마기 문화래버 티 그러면 무그럽지나 아이mon데 와킹 제바 한그러마 아씨 머서시 우드 띠비 좀 가는데 머시지야 마이 탄일래버 삭다 지가 이뜨네 티뜨네 아망아리네 아이노 와킹 한기비스다 막코이도 저 빠락빠락 자 Kailangan lekay sa muna nagi itong tambang ngamgada pala bro. Masikang niko ibigay. Ibu mo na. Tata. Nang walking halabra. Hale tata. Tata. Nanaw di kundon yaw jarure. Ay halage na. Halo. Nayamba di panggal jam untuk sang yegiya. Aduk tiang na kamay to no tata. Karai tiang mo di mo na. Ay nganna hukalaga. Kundon yorure. Aday mo haledra. Amuk la isiri. Kayo ni tata. Kabutin mo na. Naya mo rin jele siya. Ano yung subura ni na? Ano yung suba niya? Yung wala. Nung nililerdi. Lang merikti. Dahom si Chen mangamgana na kali. Chumi tata. Nanaw ko di panggal si tata na kachitang kali hay tata. Ado ay na hay tata ay buwa. Ado mi na kadi. Ay na waking ano yung hana chile hay bichita. Tazo misu yorum busu ay. Kayo 왜 타자로 이동이네 따다. 니 쟁나버 미야오 하림. 니 안원도 따마 임니네. 나 그걸 해무나. 아이는 와킹 잡어도. kainone parukta nga tan hogol ko moidi aino walking japado senadna yeng de gile mi yobrne yaw jak ni tata ngai khone kana no ne tata atai na tieda mayai le kai gi lawrem bam gi angang ni yaw yam kan ba angam le nati aidan nati aba hoi adide tata nanao mo yore yoro mo ano ne nati ka na lobrem bam nati hari se kana ibo kairom tange mama yani kaino akoi khunai ste bo lobrem bam nati abam le ne oh le mama le ya oh kana mesano ne ibu bisaki masane mama ibu bisaki ya as shiki ba tham pharaida mama shire ba oh shikre imphal da thapak su sapata gari hura lo hebra kaino mayam sang da phui hebra kaino shire da mama yam phattaba ngai da madu yang do adi da mama amuk yaurage shire ba nga mai munana sina shire ba ngang dubu aina walking japa ho weekend masi khangni walking ge chal oi ko hayeng khangni dena ngantana walking chat jo ko mase phai ma khangni dena 아무 타고 뛰네 강이더라 타고 공시 아이 가는 거 실리디야 나마이도 꼭 실려 우러낭 굿밥 징아오이니 나와 이디 가리나 가이로는 아이 빠 사드로 뭐 실리디 그래 실라게 살로
चलो 빠지 모읍니다. कहीं मोंग में दे 그 빠지디 봐. 난 따나까나 오늘하게. करी करा उना भाई दे 그 빠지 모읍니다. हे छिपे यारो थमु छमते तो थमुरे 찔러라 이 찔러라. हे लाखों लोग जगिनो 홍동 줘 내 말이 홍동 줘 चलो दोनों तो 홍동 चलो 홍동 चलो अब तो 홍동 चलो 아이 나도 부담 다 오글로 해 봐. करी नंगना 홍동 부터 홍골로 해 오글로 해. 홍골로 해 거. 수고 오글로 해. 이봐 홍동 해 갑니다 아이 봐봐. 봐봐. 와 레가 미하래 봐봐. 와 누바르 비하래 마이 누바르 비하래 와 하래 헤이 빨리 들어 바바 까다이다 미하네 후 바바 까이드로 너희 나파나 너희 나파나 바바 뭐지까 바누 비하리나 하이가이네 바바 뭐 너희 나파 이문다 너희 나파 이마윤다 너희 나파 이마윤다 까이노 거기 바바지 ngor게노 홍디미 너 와야 되겠냐 여보도 텐제나 호구는 홍놈으로 넣어봐 헤이 라우스 너희 호구를 말이네 바봉수네 미 하우도가부 쫌나 하우도디 파이에 꼬이라오 헬라오라다나 이시시 이봐와 이 콘텐츠 다음은 와 이래 아이네 라떼네 봐봐 야래 봐. 할 잘라 파르그노 바바수네 흰만 그래 라이까이 따라가 파자바동나 하시도이 아스 나 그다이도 국박지 오는 타오라 내가 이따는 올라오니까 나 그다이 다들 오르나 너희 빠는 부비다 부득이 너희 태갈래네 너희 나 공구도 너희 투대오라 봐봐 야래 봐. 에이 정신로. 어찌나 정동조 바바 이거 어디고 나다 하고 나까 독도네 뭐 까서 떠오르냐 할리티 세 뭐야 한번 하는 마망기세 또 와이거든 봐 아스 아도 그 야이마 낭나 연애 칼로 가자 와이 바다를 치도 아이마 왈 낭이부터 tuk조 아도 그 사토로로 아도 그 뭐던비 낭신 유저로 쓰자로 아도 그 조망 대롱제 와이 니티를 따겠다 봐 누구 덥다 한번이 다 하겠다 봐 하이 낭가 들으시다 내가 얘기노 레릭 파워 할까 빠기 막 레릭 파워 할까 세부 아 거기 바바스나 이거 나 떠오시 뭐 광마잘 찌 둘이든 뭐시 누구시 해라 아이부 가나암따 누구 시답디 야로이다 총야 야로이 하리시 구추 카라 아둑 무자라쇼 아이기 분시마힝 юм라이 까이레 얌난 무난 아이네 힝자리브니 마시다 가나암따 아이원다 아이옓 빠삐비 야로이 하리시 아팅바 수승삐삐비 야로이 하리시 시어 그 슈레이따바 마기 탄인 레이바 군즈데이스데 마망아리 묵드나 오이다 받으면 마야멍 낭아가 시아 싱머가 사드나 아이 무난하이나 충야야로 해리시 이 마이 비범 맞다 누가 꽉 쿵꼭덕이네 쿤닝바고 와킹 시리 아니럭부 시리가이 오이다 받으면 마야맘 하질라가 아 야로이 하리시리 무난하이나 충야야봉아 뭐야 하리시리 아씨 칼로 거덕지 좀 쳐볼래 이 아이 농반 아이씨 바바 있어 시끄러워 그도록 바바 하 까이노 바바 나 뚝핑을 거리도 뭐 나티 나 자부까나 하초우게 봐 할리다 낭나 핫범이샤 한억 자히기 미가야 수레 낭나 할리샤 아스 에이 오이다 받아봐 바바 아이나 로이나 핫바 야방 학더니다 바바 아두부 뭐주 미오이바 거우버니나 마담 카라디 다이방 쟁젠 자기선오나 아둑 탐바이 와니다 바바 어이 야래 따닝들 나티다 바바 바바나 아둑 누아이트나 레이리두부 하우직시부 군치다 빠탓바 야바까나 레이리게바 나사농바나 굴시다 와킹 하이페땅 잘루라가 한잘락바다네 바바 모이 붕마콘 갑나 라우노 버기 마콘제 로이나 다라동니네 바바 만드라 아씨 마시 와이나 가마이나 농반이나 토루립 노네 마마 낭나 라이라바 람자 캄바도 빰자디에드나 마삭 마타우 파자그라바 마이 타바도 마도 주롱자라디 가이드나 낭나 치엔 빠야라디 가이드나 마짜마 모 방언이 가이드나 칸작시바도 로이레 바바. 혹시 로이레 바바 낭도 텔리 플로 까리 플로 너 이거 무슨 뻑바다 이니라 마이 타는 나이줄 아이고 시트립시에 스톱 마기 쿠라 타닐
ताइबंग चंगजेन लोइदोरब माना नथि ममंग मखुन लाम फंगब माना आइगी पादो उचितबा बाबा करीब तो वाबिरुनु बाबा आई फमुंद लोंग्राक लोंग हिपग वाखलम त खलु ये बाबा ओ खलु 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 मागिने माललमकने ममैदा अमे हेक्टिंग पक्पा खलु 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 फमुंदने लोंने हिपमबदगिने अदुम तुम्थाखरो अदैदि नमंगदा दुम मंगोको सकता थी इने 충야 야봉아 뭐야 할시 문나네 이네 충야 야봉아 뭐야 할시 Hello? Tarbo? Ay, 누밀레이지? Ay, 거듭 기네. 뭐지? 아무것도 없겠고. 누밀레이지? 누밀레, 낭 아이고. 나마이도 뭐 거듭도 올게 하이노나. 하, 아이고, 아이, 거듭 기네. 뭐시 강니고 뭐시 파워리다. 아이나 갈래봐. 한dak지 스크린 다 선파엔 아이나. 뭐시 강니고, 뭐시 폰 독선게봐. 당선게봐. 뭐시 바이드니 요새. 뭐시 바이드봐. 강니고. 막 토록티 봉아이게봐. 막 강네봐. 스마라게 딴짜리. Simulating. Maya huna biyong samdaran. 아이고. 이봐, 난 대답 딴 잘해. 아이 구독 저들 사이딩 아이레이네 봐. 나 아무튼 뭐 땡방 돼야 되고. Kay mating no muni pa. 누밀레이도 뼈 누밀레이 온 그래. 마마이도 아무도 못 온. 난 라잉 있어 버전 아무튼 와테 뭐 봐. No mo ina pajang wate mageba. Ayaw jiksi emu de gen mission form lorge japani. 아씨 야래. 다이고 봐. 딴부딴데 핵도로 라리. 라리부 빡강도 담이 딴도랑 도이자. 난 라이 두디 시드로 담이야이네. 아이기 산시디 너시가 란 토키브드네. 아이기 랩셰. 라이프 타임 왜 로이더니. Siyare nang gitoksin maro ma. 시부 톡라 해지보. Toni kaino. 누밀레이가 와 톡시부 톡라 봐. Siyare na. 저기 비하로. Sige. 아이고 저기 비하로. ए धासा नोई ले रम ताजम चारे नया बसे तक ती युम पा दब याद रे नोई ले रिंग इस्ते मतिंग मचाम पांगम दी याद रे असता वाखन कराइदनो फैजलैदुबो ता वाखनकी मतेंग पांगो लाइरि अहोय लेरमिसे याम सेरियस ओइबा अरुबु थबांगिनी यारे अमता बिरम करीबा मसे नमाय थाज लोना Tawkal chawinu kay dorge. Ako'y ngunguna ay sidi icham na sumayjaw ni. Tawkal na wakal lang kanbire. करीबा हां आइने लाल खलेबा नंग बोन न पोरो हां कोबला कोसला दि नंग पुंखाइ म मै मांगनि नंग असता वाखन याम नुंगाइगिद्रेदा वाज खरंग अनबदो वाखन खंदना जिगे दोरगे ए सोइनो मसे तालैनि ममी मोनो ngो को रे आइ लुखम दु खुसौ थर्दि नंग को नया कुथ्रम दु किन ग्रो नंग 투덱 피로 아이 독터럼 따나라 풀업 신독자라게 낭디 펠레니드나 나고다 Siyare hin nang shu. Na pagum jigay mane. Si Kangbu si Mamang si Chatoy si Tangre. करीबा नपा गु बगाइ मसे हाइसिङेदा याम सिङेदा नंग दे थजन मसे ए नुबिले आई दि नंग बु खंगद्रे 누밀레 아이고 낭 도시게노 봐 니밤도 뭐 낭 도시게노 봐 하이 낭네 낭 누밀레기 타우도 낭 리고지니 낭 करीबा हा 으 नंग हाजो करीबा Taurizong ani. कसले त बनम गुबसु नते बते करी हरिबा 예 लाला हायो करीबा लाला हायो ने 시테이면에 봐 मानि कैनो 시야 하이 하누바 시테이면이 가이나 낭 누피로 시보 मानि कैनो आइनु पिनिनि से थज दुर्गा हमुने आइनु पिनिनि को Kariba ho si kida. आइनु पिनि हाइबा ओइबा इबा पिनि काइने. काइने Hello saida. Hello. Lai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯏ ꯇꯥꯟꯖꯜꯂꯝꯕꯅꯦ नंगनो पार्टी स्किन तस नइने लेबिनि न नंगनो सिरिबो खुदोबसु आइने साबिनि न आई को गाउ 예 니봐 까볼래 울라이네 낭니 핵 손부도 야이 비르게 Tawnu ko. Kabong poktarak na ne. 야래 강제리 붕어 에이 하이게 Hay! Ngay kumungo! Tawna ni dosi mo. 까볼래 까이치 트노 embroideryda 다이코 kay lerage 아스 나시시야 타밤도만 봤음다 봐 타밤도디 마이 빠할라지라나 kay thabakno sasat hairo ai thenge 아두브로 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ oh noi nupa jina ai jam nuksi haba natro
ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯥꯅꯦꯕ ꯐꯔꯦ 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 ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯩꯃ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯏꯖꯔꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯌꯦꯁ ꯁꯟꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡ ꯌꯥꯅꯤꯡ ꯂꯩꯖꯥꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯏꯖꯔꯝꯗꯧꯕꯨ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯃ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯝꯃꯦꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯕꯕꯥ ꯇꯨ ꯆꯧꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯒ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯤꯌꯦꯗꯨ ꯐꯪꯉꯝ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯇꯨ ꯆꯧꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯋꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯞ ꯊꯥꯎ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯂꯞ ꯅꯝ ꯅꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯉꯥꯍꯤꯡꯅꯃꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠꯀꯗꯣ ꯅꯪꯁꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯤꯌꯦꯗꯨ ꯐꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯐꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯦꯟꯒꯜꯄꯤꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪ ꯂꯤꯛꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯡꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯏꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯥ ꯏꯇꯩ ꯃꯍꯟ ꯌꯥꯔꯦ. ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯥ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯁꯛꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁ, ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤ- ꯍꯥꯎꯗ ꯍꯥꯎꯂꯃꯨ ꯍꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯁꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯎꯔ ꯍꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏ ꯆꯤꯈꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯊꯔꯒꯦꯗ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯀꯅꯥꯁꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯣ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯤꯡꯅ ꯐꯝꯁꯦ ꯂꯪꯐꯝꯂꯣ 이봉아 사오로 나나오신이는 아무 레저럭보다 하라우저들은 떠오르니 이봉아 그래 사오로 뚜밀려요 랑게겠네 잘로 아는들 라무서 강해되나 이봉아 하루 주바트 아이신나 바고 보니 그리는 강이다 가이는 강이다 봐봐 하려게 왜 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯅꯤꯅꯦ 봐봐 바바 라우나 너희 홈레이드 레이나 레이바는 잡은 맘도시나 이빠 봐봐 그래 아이 할래만 사방 말면 가야 ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯄꯨꯁꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ 그래도 가는 바 말이야 ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 가는 바 ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 저거 저거 ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 저거 라오 너 신이 거네 아이 뭐 내가 사방 말릴까 어떤 도에 너는 하여튼 그래 강해되나 씨 바보 짱구 가이는 너희네 짜로 아이 바보 바보 뜨노래 너치 너희 사다 뒤져 너희 홍기나 막 먹던 미나 이거 학교 뚝비 돌아가 나 과이고 학교 돌아가 그림 또 보감들 좀 밀려내비다 나 티봉디 샤프가 범 콩드라이 젤라들랑 관리다 내들은 푼나버리 너희 딸이고 내리 먹었으니 아무 없는데 가야를 산다 끼고 강내 내리 먹고 그래 모르고 당노래 왜 하려게 더 무할래 아이 레리 뭐가 두고 파리 저분이 프레임은 좋은 거네 봐 나가 잡을 나쁜 관계 봐 시키 뭐또 미시디 또 그냥 또 보면 말해 봐 아두부디 마셔 뭐 담라키니다 이씨 그만 또 도시대 마마는 뒤 모로감도 사들어봐 이 세이가 건걸라이 나띠 너무 모로감도 사들어봐 미 짱을 많이 좋아가 모롱이 때문에 다 해줄 거라 다주도 이노 너무 딜 방구시고 끄다이 얘기해봐 이 호 마나 탁pa natradi kanana thaktorige mase yam phattaba nupine mase yam phattaba ho masida thoknabane aina khallise kuirabani 그리 통로봐 haujikne pabanane morok sayadanane thine saigibado tawidana 따오이네 아이디
ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯐꯨꯕ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅ ꯂꯟꯗꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯝꯐꯦꯟ ꯐꯕ ꯅꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯊꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯇꯥꯅꯦꯕ ꯂꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯒꯤꯅꯦ ꯕꯣꯝꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯃꯨꯕꯗꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑꯗꯕ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯔꯣ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯇꯥꯗꯒꯤꯅꯦ ꯇꯞ ꯇꯥꯡꯒꯦ ꯍꯩꯖꯟꯕ ꯍꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯍꯥꯎ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯃꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯤꯔꯕ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯃꯥ ꯀꯤꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯇꯨ ꯅꯃꯥꯟ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯩꯑꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯑꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦꯅ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯟꯁꯟ ꯉꯝꯄꯣꯠꯇꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯗꯅꯤ ꯍꯩꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯁꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯦ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯆꯥꯕꯤ야 ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯆꯥꯕꯣ ꯍꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦꯁꯤꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯍꯣ ꯉꯥꯁꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯊꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯔꯣ ꯐꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯊ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯉꯥ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯇꯅꯦ ꯉꯥꯒ ꯇꯟꯒ ꯆꯥꯅꯕꯅꯅꯦ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯦꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯇꯅꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯂꯟꯖꯥꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯖꯔꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯈꯥꯡꯉꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯁꯨꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯨꯅꯥꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦꯅꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯅꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯑꯁ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯁ ꯑꯁꯥꯝ ꯂꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ 우디니시 막 탄인나버 타시람다이 만보다 안는 하삽도 망가 신호군이 와킹락 마시 그래 이거 뭐되게 나 노고만 이거도 오이다 받아 마야마 마이절라메 근데 이까이드나 마 와킹 샷방감도 오랑거니 히라 거리기나 아주 알로라가 마친나 디암 티리도와 아이 다른게 문항 너가 사행하는 샤이도 아이 따게는 로이 따버니 아이 로이 따 로이 강부자니 내 건거 다다 나나오가 탱나버데 이까이바이부 하붕 머럭다 롯바 호나데다 넌 운에는 하붕무로 들어오버려 대라 아이는 아비스 넌네 러우리엠범 나띠에 까이 오이도 빠져봐 나 지금 무담 티브로 에라 다다 그이 깐데게 나망 라쿠트 람 방어면 나 나친나 디암 티리도 그이 와킹바 아니라 할리까이나 에라 아이 내 건거 와 잡단 나르시 아씨 아이 꾸이로이 아이 나학자니 낙장 하붕무인데 파묵이게 아이 이마운 삐 짜부신 놈 모록신 딸깍장가랑 탁진 늦던 미사 떨리시운 아이 다다
아두 야 할로가 작자이 부탁 파저드랍니나 민망 토에네 따다 아두 할로가 깐다나네 이싱 야우다나네 까이다 타오랍니나네 라이팅가 디닝으로 누고 어이 너희 나빠도 우리 신경 들까 다시 티다 앙아오시디야 아씨 아요라 해 아씨 나나오 도마를 닦을 거부터 집어주고 라티브를 해 아이고 복시 작업을 시도를 해 봐봐. 라니 깨도록 학대니 강지 깨도록. 예 강개고 이봐 이봐 피망대모 강개고 뭘 빠부수 모록도 사이 강어디 싸드는 독 야들어 아두니. 에이 삭다티야 누비는 뭐 깡카이 씹어 그게 안 덥다 학장 엄다문에 낭보다 다니는 그런 낭 씹음 나쁜 거야 Paba, moroktu aina thakina thakpanati. 에이 그만해요 나 생뚱 뛰는 데 해. 진짜 미치겠다. 잘로. 잘로. 아이는 낭으로 하이드로 하 아이 삭들가 정을소 잘로 이씨. 낭 눈빛 낭에는 사오리라. 하. 다 가시바. 낭는 사오르가 뭔데 포르게라. 하. 낭는 사오르가 뭔데 포르게라. 티봉정 시대. 봐봐. 나한테 수투미는 나한테 레지. 나한테 포탑이 라니. 이씨. 아오빠. 낭 숨는 해붕어. 낭 로드는 나가 다바는 나오신 게 로이 먹다 가시려네 해. 아이고는 뭔 소리니 또리지. Paba sune, akwai da tanya bibase khara su heman kharaban. 마이 니파 낭이 가이드나 서울입니다. 하이샬로 남 TV사. 잘로 나 책도 예능대 해. 잘로 아장다. 짱무. 아이고 진택도 고모더라. 잘로 예능대 잘로. 홀 빠부수네 빡싸우도 사오바 세 낙태 퍼지네 입터부세 하이 잘로 세 엉태 입터 아이고 잘못가노 낭 눈빛 좀 대보죠. 시계전 징시대야. 잘로 해. 알았어. 낭 눈빛 좀 대보죠. 잘로. 하우라 나탄나 하우라 나탄나 하우라 까리노 코이 뭉게 떠오르수. 까리 구마이노 아이 다데 봐. 나오지마 강디바. 딱 가시바기 딱 가시바기. 아이 삐엘레 꼬이. 하이 빌라브라. 하 나마이도 부검으로이네. 빌라브라. 빠바 빠바 하이 좀더 내리는 하이 시들 나오나 하이 시들은 가라 한계를 내버리냐. 독터 라니 빠바 닭들그 랑위는 화이가 그도 왜 랑위는 들이봐 랑몬다 랑위는 화이를 들어. 니야 나 몸이 우리 빠바 아나 영 호리야. 마콩 깨라 하마게 히닥 수마 포라게나 하리 아다이나 망아 따로럭대 하모레나 해봐 까리야 망아따 우에디야 따라라가 해나 하바 보이고 까리야 망아따 우지 까리야 아들은 사이들이 따쩌고 떼게 돌리게 봐 따쩌 공초로노 아이 우지가 와라 딴 생기다 나는데 더블에도 아묵소 함도래도 하이 하도 오래 낭대다리네. 봐봐 낭글리 강어바 한지다. 낭나 모록도 까도부에 두얌 탁질 누리노. Ho adubudine. Aina taurimni. 아스. 라 또시 tumna bator스. Tumning dige. Toni manang tumuro. 삼비야. 낭 사골리에 오이바. Hayeng magne. Ipamdane. Akwai bani bakchakadaban. Akwai bunga tanaragane. Yum yawa hingol macha amane. Prap tihangadabun. Ho aidi yam phatabine. Yam phatabi. Yum gaibi. Migatina ba haitabi. 투비에 미다 따레미 Tagi tasano. Moi tanabane aine laurise. 세 파리세 또세 또어바 세 또어바 까쁘는 또어바 넌가 빠이는 거이도 맘브라미 어디 살구디네 너 용구수 낙나봐 구라무난 호기 레게 너이다 인고는 앙배암 레이드나 어디는 마빠암 레이터레드나 юм살로 이렇게 노 Aima, tayai. Adoy mapamdudi yam pami ba. 빰니 만난 마치 캬비지 마셔이 Kaya ba? 쇼리 아스 빠바 뚱무도 묵다디 티무게 들어게 뚱무디네 핵다깔라동네 뚱무게는 바나까나 티모 호나버리네. 아주 뭐 마이 까르 다르마 따미비를 가이노.
웅웅 한가보시다. 이빠 tumba 야dir hai. 텔하우렌 hai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯈꯔ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ 나야만이 세. 아시는 이빠 독도버시다. 이빠는 빈다버리나 hai. 뭐 잡이야니시나. 구도 미스터 레이드라. 웅르 부드라 이래라. 시대복가나 라이면 강우이 되겠네. 빠바 그래서 강진애들 내야지 그대로게도 아두고 낭슈나 이쁘고 하야와이 누피가 티르가 난 누피가 감바와이라 아빠 난 아이를 타부도 예우네 그 빠바지디바 해먹기 뭐 봉투줘 산노이는 부어가 뭐뭐 공아가 산집가 짜라가 난 흑삼도 아루마 볼롬 부르가 일기다 마 그 빠바지는 ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥ 4-5ꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯦꯟꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤꯅꯦ ꯆꯍꯤ 4-5ꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯠꯍꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯃꯊꯟꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯥꯏꯗ ꯇꯝꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯋꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯗꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛ ꯈꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯩꯍꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎ ꯀꯩꯅꯣ 만남나가 만남 남티바네 ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯧꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯁꯨ ꯆꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ 꼭 ꯆꯠꯍꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯗꯦꯠ 15ꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ 하이질루 능 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒ ꯇꯜꯂꯦ 에라 그나노네 너때봐 아이 라잉을 맘마이로 쿠빵 타질렁게네 너때네 가이랑기 너이 사이세 너때 능원데 얘기면 맘미또 거톡해네 ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ 아 아두디 여우러게 I love you I love you too 아두디 살루키게 ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯧꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯅꯒ ꯆꯥꯝ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯊꯩꯅꯕꯗꯗꯤ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ 그래 아이고 이까이 강물에 비만 뭐 까이나 짬잡는 태나보다 버저니까 난 누가니나 보나 아이 거이를 해 떠오르시고 누가 봐봐 누가 해보라이네 우시라이 거리디 아까랍더니 랑간나를 띠래 사이 하이게 돼야지 쇼랑가 보니 몇 개 봐. 구범도 하면이네 구범도 시알보 송이지 마요 옛기도 봐보시 시알보 거이를 해 하르게라 아씨 거이를 해 땀땀봐야 되네 그시도로 왜 봐봐 나간 거 보니 거이를 해 땀땀봐야 되네 띠리 해 땀땀봐야 하면이네 가리 구발을 바이를 해 얘는 공 투디역수 해야 땀땀봐요 하이 낭보 에메네메 땀바가지고 가만히 떠봐 밍 짬바이 맞으면 क्या 몰래 봐봐 아이나 있는 맘 딜레이 봐봐 거리로네 그저우래 봐 하유네 하유 이빨레리스디 하유 봐봐 스와다 숨 땀바 서럭부디 아 델리드 코칭 한번 더 야오게 되나 거리 딜리다 코칭이고
코칭 아이디 너희 튜션 또 없는 나트라네 호이바 바바 해라 도마이보 낭낭 앙바마 튜션 또와 딜리타노 차트라 뭐 낭시 빵가 방앙네 해 뭐. ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯨꯏꯁꯟꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯂꯩꯅ ꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯁ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯅꯦꯕ 오피셜이 ꯍꯣꯏꯕ 해라 아두기 뭐 이빨에 이래 나야 말이지래 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤꯕ 까부다 자기 좀 그리고 나 파이래 까부다로 봐봐. 머리세 까부다 빠약되는 시디야. 얌짝헛되는 시디야. 뭐 이슈아이 honobise. 약다 떨어도네. 시디가 안 가우통은 거네. 에, 아다 레샤비 애니디 라이세. 뭐 거의 대가 도와라게. 레샤비. 그럼 다 이게 손좀 떨라오. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯔꯣ 아우, 마네. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 너희니 남난 게티고. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ 아도 너희니 그놈다 하기봐. ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 아우, 마네. ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗ 누파 ꯑꯃ ꯎꯅꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯦ 에, 그이노 하이두고. 아싱뭐 이러. ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤꯅꯦ 너 샤시함 티적었대나. 너 마시 빠꼬이도 고이나 말래. ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯤꯒꯦ 좀뭐 좀 들어. 이스 너 이제 브라 구능네. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯕꯣ ꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ngakha macha nang na akhoi khung chu sitaba 야, ya 마이 소이래. 아이 란 그래. speak 야, 마이 엄청 budna ai yaroi ai phone biro 아이 무슨 카피야. nangna 양바. ayu sitaba ya bro ngakha macha nang na 양바. Ceket kelit ledna ai frito biro 비싸게 양바. 비싸게. si ai boli ni ngai le tra kan si da biro ai boli de 시 양바. nangna delhi IS exam 타버도 nangna power ba 스마이 kabuk nei gaina wangang da kabuk yam pok thabiji asina mo ne nawon nuksi chana ba sarga nawon muk kabuk pok tharaba matam du ne nangna mukhai ga dam natra aina haja mukhai ga dam ni ko ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯍꯥꯠꯄꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇ nati chumbu sumdra aina haja ꯑꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯁ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏꯗ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ oh honabdo nangi saruk ni dana aduga ne nangbu dili thabana ne noi ne ba ni saruk ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ aduga ne noi gi ne ba ni judi ne as loire haide aisli loire aisli ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ noi ne ba ni dubo noi ne temi gi firon ga do sudraba phane ka sudraba maram ba ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ noi ne ba ni do madugi matau mong du ne haide ji ꯑꯁ ꯅꯪ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ wathi wa na ti ne ꯌꯥꯔꯦ haide ꯇꯣꯛꯑꯣ asa ina haide chengmani ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯤ ꯈꯟꯅꯔꯦꯌꯦ mi khana songusla ꯑꯁ ꯍꯜꯂꯁꯤꯗ kaino na haide bo mi khana ne songu du kaino na ꯀꯩꯗꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯣ asa amta songusla ji ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯦꯕ tan be songusla ke droge amta songusla ke droge ꯅꯪꯁꯨ mi khana gaina akoina wakhan tara kan ji da ai laikai si mi phu laikai ni si nang khandra 아이 강제담네 양바. ah to jung ne moi shoi ji go mi phuli kai ko bra ji 양바 이란세. a oner di som chalu re makko chili chei maru si thok thom pop kai pum chai chai ni do ma cha mi phu laikai kai mi phu laikai jinga jing phu laikai kai noi hojik ki tu ga langmina bra ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯃꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ aduri noi laikai no bi lumba lairo nati da sum koi thok charak pani koi de dai koi ba di sum walking thorak pani da Ê, lấy cái nó bị lùm bác cái đi à rồi. Mà phong gì mi phu lấy cái đi khăng ra. Phu đó là cái này có. Phu đó là cái này có. mi phuli kai gaina ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ngai kho mi ngai kho ba hojiki to ima sak bun khange mi mapa do mai ni cham ra aseng ba champhu ne ba aduga ne hojiki du ne ok ta ba kam ko lun se law se
ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯑꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯏꯑꯣ ꯊꯧꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯃꯥꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯊꯔꯛꯑꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯉꯥꯏ ꯈꯨꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯎꯔ ꯆꯦꯟꯗꯧꯗ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯗꯅ ꯋꯥꯊꯤꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯅꯪꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜ ꯂꯩꯔꯦꯕꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯥꯗ ꯗꯥꯏꯑꯣ ꯊꯧꯒꯥꯏꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯅꯒ ꯗꯥꯏꯑꯣ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯥꯛꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯪꯗꯐꯥꯎ ꯃꯪꯉꯨꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯏꯑꯣ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯪꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯗꯥꯏꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯔꯥ ꯀꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯗꯥꯏꯑꯣꯁꯤ ꯍꯧꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯔꯕ ꯅꯞꯄꯨꯔ ꯅꯪ ꯑꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯪꯉꯨꯅꯣꯕ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯜꯂ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯑꯁ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯉꯥꯡꯀꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯩ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗꯅꯦ IAS ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯇꯣꯔꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯥꯏꯑꯦꯁꯑꯕ ꯅꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯗꯣ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯍꯧꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ IAS ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯌꯣꯟꯐꯥꯎ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯁꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕꯒꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯒꯔꯕꯩ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯨꯔ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯇꯌꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯁꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯖꯔꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯔꯟꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯁꯤꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯁꯔ ꯉꯪ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩ ꯈꯪꯉꯣꯏꯅꯦ ꯍꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯒ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯣꯏ IAS ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ IAS ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯄꯥꯕ ꯁꯦꯟ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯀꯣꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯋꯥꯈꯟꯒꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗꯩꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯕꯦꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯁꯟꯊꯤ ꯍꯥꯜꯂꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ 이씨 아이네 가다이데 가리 셔히게 되게나 카르푸 카르티엠 떠올까 비에 파스 오르고 나서는 들어 바바 야리 똑비로 해보니 바바 에이 들어 이빨 내리시대 이빨이 밍델레리 별로 용을 맵세 로이 혼거니 이샤부 셈거니 이 바바 런통 까이베두디 야로이 바바 하영아 따비마 마이메 따비 따라 간두로 또도 터벅 이 하이 림보 얌 림보 림디 림들의 얌 림보 사보 머리까지 칼라드나 머루온까지 로올라드나 아이 너희 누피나 니미당당 머루온도 때리더라 하 sak자티야 하이수 하임니 빠바 아무시 어머수 와로드나바 ngalingaisidà khar yenthokpiro sida leire 아이 미쳤다 아야 미래 헛 낭마뚜이던 하
문에 칼로르가티 너네 봄봄 독발로 까림따라 있더라니 아동 시대는 그땅 가이디지라인 칼라머니 거기서 로이 또니 아무것도 필요해 바바 야리 똑비로 해보니 바바 헤이 그리기 똑부나 모이명이 타고 방는 오라보다 루파 라깨게 하는 삐지기부터 하 루풍기 하는 애니 용기부터 헤이 얌렘바 능이 루파 락트라투 헤이 미래헷 비켜나 능이 락트라 홍도해 너희 우스우스틱다 센두기 벨루시 비지기바 센기 벨루시 깨가보이는 강라 바바 바바 아이디 란통 쭉쭉쭉 비야로 해야지 땀게 땀못 아이디 야로 해야지 헤이 헤이 빠바 순에 한나 뭐 이기 잡자고 왕강비우 나트라디 로이 와롱나 카네 까리 해봐 바바 바바 야리 깨도록 용다 따틀리요 땀은 수야바 땀도 수야바 코칭도고 바바나 따져 오이때 에휘다 그게 독 사오는 항이바노 ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯝꯃꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥ 헤이 angauba 까리기는 모르 좋다니 바울 낭기 다 좋은데 사오드는 강무디 뭐이쇼 나랑 너무 세보다 저부터도 안 나와 해버리네 난 까리 좋다니 이 바를 시대 파는 거 이렇게 너무 셈거리 ꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯝ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯊꯨꯅꯗꯅꯅꯦ ꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯝꯗꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯁ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯀꯔꯤꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯐꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯎ ꯅꯨꯡꯒ ꯌꯥꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯁ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯜꯂꯨꯔꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯁꯥꯎꯗꯅꯝꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ꯄꯥꯕ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯕ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯃꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯔꯛꯗꯨꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯣ ꯃꯤ ꯍꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯣꯡꯉꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯑꯁ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯩꯌꯦꯗꯅ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯅꯪꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯥ ꯅꯇꯩꯃ ꯃꯇꯣꯟꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯍꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯀꯤꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯍꯣꯡꯉꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯡꯉꯣꯕ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯔꯣꯡꯄꯤꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣꯅ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯨ ꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯌꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯀꯩꯗ ꯅꯪꯗꯕꯅꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯇꯦꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯩꯃꯒꯤ ꯑꯋꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯇꯩꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯤꯌꯥꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅꯩ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯣꯕ ꯀꯣ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯈꯟꯊꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯌꯥꯒꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯗꯦ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯌꯥꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯝꯃꯜꯂꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ 8-10 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯐꯨꯖꯜꯂꯨꯔꯣ ꯅ ꯐꯨꯕꯤꯌꯨ ꯇꯦ
ताचौगा तयागना फुबीदना ननावबु कनाना वारकपिगदोइनो अदुबु ताचौ तयाय ननावना खुरुमदुना हाइजरी पाबा लाक्ट्रि फाउददि युमसिदै खोंतां तोपिगनो ताचौ ताचौ आइना खुरुमदुना हाइजरी ताचौ पाबा साउदना बननुंगुंदा ngसाइदि हाइगोना अदु नंग कोथा अखोय फटब ताली नत्रो मुसी खंबा आई चले ताचौ अब तक को ताचौ तयाय अब तक को तयाय जागिनो तयाय जागिनो तयाय Pangmanaw su himalaki mi orsu. Nanaw mo te pita. Nanaw mo nga pita. Te jaki no te. Yum si tata mo te. Te jaki no te. Mai ta sau sa si da lei re. Yam hawi ni snambia. Nati nangai thakpu chaga mahau mane de wani sidia. Adu budi yimbana na wagi chani dana. Aduna ne hauna na bhona riba. Kuire da sumai to bu chaga thakidam sa. Ho adu bro. Noi mungi sakta singdo cha hau pi thakning da ba. Adu da ne mo ta sau su adum yaw ra ba. Ha ai juwa. Adu snambi hai ju hai bani. Ngarang di gi mangdene. Mang da ga dor ba. Khoi pa ba do. Ba thoi yam nuai ta nu. Nung su nuai ra maroi da. Do. Taure do. Tor pei wana te wani. Adu era ga na mo ta sau da han bi ro da na. Harau bi hai da na. Kai thi ngan. Mata mun sidia. Ai bu. Yum sidi han ro ka na. Ma gi sibu. Nati. Mo chinna ba ga le ra za la ne. Mo in phan sidi. Ai section da ba ya roi dori. 예, 섹션로 레모 사바이 붕아 Baba. 직디 암 레모 Baba ling jam biro. 고는 레모이 고낭 Baba pambiyo baba. 야나 As. Namang nu pigay ga. Baba mangda we na ujik te so nerami. 아 아이샤 나멍도 우리 봐 너희는 우리니네 Baba asing ba uye wani baba. 헤이 nangi 나멍들아 나트라가 너희는 피기 멍들어 As. Khoi baba sidi. 이시스 얌눅시느가 서울로 뜨면 보니나 나봐 이제 바다는 가지 우르마로이네 땀나라에 군바 힉자보이는 우르마니네 Baba. Khoi baba ya hong na bi tawra dong. 좀 더! As slikai ta ta ri mi baba. Cha khoi agi du mai na long na to na ngang ba ya puti ji pa ne mi. 헐 이판 마사 이사디 이판 마사 통로 올랍니다 헐 작다 티야 난 풀어오라 난 잘로 목곡도로 와 삽다는 하루시 와양은 가는 것 때문에 이것이디 Ko Hello, ko ko, ko. baba. Khatam nang hang bi. 가다 보니 답도 너 Si mi gi yum ne ba. 그리야 시민이 좀내 Mi gi ne ba. nangi 냄냈다 봐 Baba namo nu pi na ma na lai ja ba ne ba. 하이 ngaiko 그리야 왜 이거 줘봐 어찌기 더 Ma na lai ba ne ba. 마나 그리 센 톡다나 이반시다 융거 거는 인콘셀 레이더리바 Mi marup ka yaw na kaino taw na hona dai ne ba baba. 헤이 아빠마 마루키 센 당구들이 만 너무 될 로로 뭐더라 후란 뭐더라 As. Ko baba sino pang dang je. Sambia. Sambia ta tholo mi. 호로요 나와요 Ông ta tholo. As baba la e ba. ngasi는 밑에 너희는 아니네 Hema. Baba lakbiribra. Ahidi baba lakpaga amta khangja hudre. 라우는 해놓이 봐 이빠가 와암다 가는 시네 이빠가 와암다 따는 시네 너희 봐 자사 너희 와큰 가르데 티말리네 이빠는 가르강 작부기 너희 와로 볼로부 탐미드네 이빠는 너희 부까리도 수익이 게되게더라 이빠는 너희 부강분이네 너희는 꿈시기 아둑 루부 콩탕 뭐 로부부 아빠 본나 봐 이봐 강하는들은 임 다독 줄 sapase 자사 너희 부 가르게 해만들어내 लेकिन सिंगी ममंग सुपा से फजबम इरे लेट्रेन है इमा उबेमा नोइबो सलसिने है युमदा नोइबो इकोना हरसी याउने
뭐 좁아. Baba, nasanupaga kup na tanaraganya. Ang hangi school shu, sida na kara na aba. Nasanupagi officer pa shu, sida na kara na aba. Aduda, iping-ping na niya. Hekta pahabadaga, hekta haiba ng hogdraba. Adu nini paba. Aisu paba da karimta hairam baga nangdraba paba. 뭐 좁아. 이빠기 렘바. 낭세 이빠기 꼴라인니네. 낭 와큰 문에 갈루네. 나나 오므기체 낭나 파르디 로이는 파니. 낭기네 똑다 말루네 뭐. 니빠 통네 낭 뭐. Karinoda pabagi wapamsiwa. Kuding magsi, ay ngonda loy na tayo nabigi habiribro. Paba, namang nupina haisu haibani. Yung sisu loksaluba kaurabani na. 헤이 너희는 부착부착해 하르디 юм스티 미오르 산토무스야이 용토무스야이 하비니네 Haya dida paba. Nung ay pagi na laizaba yumni. Adu sarukpudi, yay mado kok sibiraga na. Paba galay minabiro. Ay koy sunya, maramarakta dum laksagi. 바래 너희와 칸나도 욕그러버디 이빠 너희다 가리고 험다 하래로 아두부나 고주로 잡보이드나 나 잘루는 떠리드나 아예 나 잘루 수싱으로 쩔어가 남의 나 삐따도 보이시루고 바래 이빠 잘라게 Chak, paba tayo Ay sin no, karaga. kadi sang no. Ang lok sa tawlay sidi. 야래 이빠 가리수 짜리 뭐 파우드래 Paba isu tuwi na lakani da. Tumbagi may masing tambay du kaino kanan na ba. 이시시 에이 나나오기네 마히마 싱담메 마탕다 너희가 떼나오니 이게 와 아무튼 로로해 아무튼 로로해 하시니 이자도 에메 따문닝게 똑하니 마파한테 타는게 타는게 똑하니 해라 마파일레 이모tam다 아일레 이블렌 tum메한다 무닝 떼그나 까이토 잡아들래 로이브 칸번 나이로이 너희 누가이니드라 너희 까랍도 삐로이 너희 성경들에 Paba! 너희 성경들에 Paba! Masige hanu basi. Ay, sarukam ta tungda na tuok tari ni to. Kadaway pango din no. Ha! Ay lay sidi. Huy ni, nang lay ni. Nang adungang na ro. Nang gangang na ro. Kaino moy tayay na mapanda sum nga galay sibo. Imong di hinjang na pisembase. Kara mating pangbiradi phadawa. Adu di na tadana masana yadaba mau pharaga porokpadu ngaine. Toibe. Pukningse yam tayang ta shuri jani. Ai ahingam ta tumbu yate. Inaw tombudo. Ngarang ai ni yam thiningang birame. Ai 칼루데 amngar tre toibe. Natte moy tayay gisi yum nungsire iba haibedura. Yum nungsire e kaina ne chalu la unu ko chalu no haisini. Na pa hanu budo. Mado hanui haibetani. Nanagan apak ko dudane singai bang na thajarakani. Ngange masini biji ba. Kai hainu khangdi. Chumbu chumdro ai haisya. Kana ponte office setla ruidabani na ne hinjang sembase na ta yaw lao. Kai injang roi semdui bo. Ho yong cha khelu lao haiba. Nangdi ke ba. Ho ai di ne khujit khai ni. Masini biji masi. As ko ai lao ba. Lao. As laki ke dorgi. 아이 오피스 잘라로 이동이나 낭시 영장도 머리 들이 동잖아 톡해도 오로더나 니파 뭐 이게 또 멈춰보다 Paba su la pa yai na. Namu nupina yung chaka luga iron jen toromi ba. 네 나팔라 그네디 너어디 가란 하이 Baba moy tayay na hariba. Ai na ni paba. 이사딩가랑 그때 이모공이다 가리 액티베티 초래다 하이야 코네 나시가랑 시부 네와 강물에 내낭봐 액티베트 구동도 투이봐 Hoi paba hong biji tau la dong ni. Senga ka khlo lao se. 셔터 biji 시디 toro kuni ba. 따로 따도 엄대 담카이 시부는 떠오르더라 이빠는 와리는 해 이샤니 구매시 뭐 이빠디 빌미 누가리는 해 이빠네
매번 문학시 요루래 ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯅꯦ 빠바 요루래네 이차 복습을 매해야래나 빠자하나 오르가 라입니다 나지나오 아니나 미고 제트나 윰 골레 뻥금 무서이 이빠 필름이네 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ 빠바 ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯉꯝꯖꯔꯛꯏꯅꯤ 빠바 ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ 바래 바래 이빠 소무 용로 떠오르게 빠바 싹 싸러 잡히러 그이노 야래 이빠 사가 싸로 미우 너도 잠레이네 아씨 윰드네 보겠다니 이빠니 이빠 뭔가 이름 돌시 이빠 살레고 빠바 누디 까리 마땅기노 야래 난가 내야 먹어디 윰 공글레 빠더라 미몸 오래더나 나 빠뻥 마도무디 미우 해욱드래 이빠 실래 이빠 아마도 각들은 보내막 나라 바이mem도 빠진 비겐 또봐 야로다 누디 빠바 왜 그람들 하고 야로 나 둘레 따라 야로 하시니 ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯀꯣ 헤이 둘레 따라 정작 좀 결로서 액티비스트야 그렇게 한다다 야로 하시니 누가라 이자 복잡이 누가 배도 신이더라 희망하래 이자 복잡이 매야래더라 Kayno koy paab na ngawdna ngong laisina. 희망하래더라 이자 복잡이 누가 배도 Tasok tayo tingnarak 헤이 까리게 탱나락더니 탱나락더나 이판 하라오르가 누가래가 라이신이네 누가래 무식촌이 이판 누가래 Kamay nuay no? Chay na ngang to ko pura yadro pa ba? 아이 난 강보태야 아 이판다 난 다속 문학 수요로래 아씨 나 대무드나 짝짝도 비어로 나 통근이 했다 하이 난 다속 문학 빠버질름 강라고 오랜만에 했더라 상봉지 통로를 했대 비태이 Ako'y tasok na ba? Aseng ba? 비타리 미냐 Kayno ay siyo. 아이 난 가세 난 다속 나 대무나 미워는 심리 하유림이야 Kayno ay siyo. Ado mo na yung barbaho hindi kaya. 마파이 기분이 원살이잖아 아이 난 대여서도 뭐해 Tayo ito sa sangor ba? 아이 여루래 난 대여고 대학도 통이 빠나 Tayo bulan ba na? 레리미미네 이 바보 오도 부키리도 좀 해서 종석이 Papa kiba tayo daw. 이 이번에 뒤에네 나 통업 비전이 실이더라 Ako'y tayo na ba? Ado yung sugar sa namin yato. 레리미미네 오 말해 레리미좀 맞담 가르기니 양투나 라니 하요이네 아쿠 또 무슨 사우드나 하요드나 마기 때문에 내 구원이 힘이제 가자 하요이네 강우라 Kayno ni Haris ba? 마시도 못 가만히 이 파를 차이로 그다게 봐 내가 이거 망다 마파이라에다 뭐이나 할아버지부터 뭐이나 정통제리가 실망하네 무자 보고 있는 거 아이고 하면서 Papa, nang kapiro papa. Asik ta araw-araw nung ngayon pa utamunday papa. 아이 아빵바오 이빠이 너 신미팅이 다리면 비세 아타이 나때 누가 왜 비니네 누가 왜 비 영호 샤 도민까지 말겠니 빨리 누파토 이 뭉치가 한걸 내면 좀 물어 미야마 아이 밤이 할지니 Papa, 아이 따호 난 나빠부는 비도 핵도 파를 보러 먹고당도 봐요 말을 띵그다 버리는 점시한 맴도 이빨래니 파를 보러 로이를 떠오니 오늘 라이땀게 거맹이 타복도기다 할까노 맞아 이파이 과지가 처음이 이파이 과지의 처음이니 뭐도 건강해들아 Papa. Papa gimit kipi. Nachay kangin ni Papa. lamnaga lam lapane wabane marum wabane nangi mawongsi ai tanbam yaksile ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ natti ngai bu ngai debraba ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅꯒ ꯂꯥꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯃꯥꯏꯁꯦ natti aina nangona phone khingise kyam kuirage ba noi sai sigi haunabi nor seven ai pele he asengba ꯑꯩ ꯄꯥꯏ ꯃꯁꯤ 이 ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯊꯗꯅꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯦꯟꯈꯤꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ pen tamni kaino ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯣ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯨꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯦ ꯈꯨꯖꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯅꯔꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯣꯕ chalo he adugi matang wali he ꯈꯨꯖꯦꯡꯒ ꯄꯥꯏꯌꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ
ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅ ꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯅ ꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦ ꯇꯧ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯒꯤ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯅꯃꯪ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤ? ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯖꯜꯂꯣ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯤꯡꯕꯧ ꯊꯝꯖꯜꯂꯣ ꯆꯠꯁꯅꯨ ꯅꯪ ꯁꯝꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯈꯛ ꯀꯛꯀꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤꯕꯧ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯈꯥꯝꯃꯣ 마구뭐나 아이기 전 눈빛에 웃었다는 거 한번 야브로 아 랍나 라가 랍나 락바니 와래 아 그래 가가지 마나 시들어더나 마나 미 아인 펄마 짜네 하바 그부엌래 난 야라게 다나 따져오지디 난 뭐가 사이네 발마 짜니 하이바 야드라 저노 쭈비 이셀리 붕어 임판마 짜 떠올시오네이디 어이디 아라파덕이라 갈로래 임판마 짜오이래 nade asiu kana no me 어스 akhoi 따져오네 ha no ta saw me ba 나바이 니네 아이차 이바이 가오래 ibai 하오 라우 마리 마타무도 통나한지 아두가네 아이앵와이 임팔 누피인디 시험 따바 akhoi 따져오지디 hoi 스톱 아도 누피도 앙앙디 시험 그누고 아이앵와이 민가우도 뭐 오나더나 낭원도 이바이 고부가디 ngầm 해봐 레오라 이 잘라게 예 혹시 부게 좀 부러 따져 따져오지디 자 오일래 이놈이 라우 가지 아 할로 할로 아무도 우나지 하브네 아스 호이바 혹시 라오라도디 아이 타밤 자 돌레이레바 멋진네지 티리지오네 꼬누네세바 세 타모 꼬누네세 타모 아이 타박 질레바 또 보내라 하자 아스 까나무네 데세 얌감드라 타모고 타모 누파세 야만나나 아코이디네 와칸게세 포타밤 암타 칸드레 낭부디 아무키 카우예데 로이도리닌다 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯗ ꯁꯛꯁꯤꯒ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯃꯛꯅꯤ 누밀레이 피쇼리라 난다 만나 빵나 잘라 누밀레이 피쇼리라바 ꯑꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅꯤꯅꯦ 누밀레이 낭이제 피쇼리라바 ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯅꯨꯡꯕ ꯑꯗꯥꯝ ꯀꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯁꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏꯔꯣ ꯃꯥ ꯌꯧꯅꯕꯤꯁꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯩꯔꯣ 아이디 파클루레 나나가 따티라브라이나 나삭 아득 파자라가 나나가 따티라디 낭 내용반마 칸기드라 ꯅꯩꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯅꯨꯡꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ 아두기디 까림도 파클루노 나 빵부부 까이도 얘기 나콩 나쿠 떼ꯛ만 나떼 소이나이만 나떼 아이 라우게 ꯀꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯥꯊꯤꯌꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯄꯩꯒꯩ ꯇꯤꯟꯅꯩꯅꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨ 사우누에 누밀레이 아이지 로이나 칸기다 너희 발마짜가 꼬이네이 하이도 ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ 하이응 와이네 너희 발마짜두다 레이라게 가이나 칼락바다네 아두다 인팔마짜두네 핵 라우비드라바 아이나 오이나 라우가니 아이나 라우가니 하이지 ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯅꯨꯡꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯏꯟ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯟ ꯆꯠꯈꯣ ꯆꯠꯂꯣ ngaikohe ado handak marakse noi phal machado irak lakpa ude
नत्ते नुपीगा थीगरा जातलाबा तानुंगबा नंगसे हाइनगिद्रेदा नत्तेदा शुम लाकपु लाकते हाइबनीदा पंछाउदा छाउई हो अदुबुरा स्वाइदने तोइने लान्या पोते खंगब्रा ए अदुदि करिगिनीना ओ स्वाइ लेसाबिसिंगसे मीना पाम्बिनी खंगदे पाम्बिरोय खंगदे इम्फाल मचा उया दबा याम लइये मसी माइच एंगोदने खंगे मसी नोइजिदि इम्फाल मचादे याम चोपगी महोंगनीने हे नंग हुजिं गाइदु कनादना नंग नंगाइदु कनादना हाइबने ए सिदे कोई कबोक लेनिने सिदे कबोक लइये मीसिंगसे पानबा याउनरे हे नंगदरे इम्फाल मचा खोइनरिसे नंगदराबा अखोइगिदिने आ दिल्लीदा इंजीनियर तम्मी होय बेमा इंजीनियर तमगेरा तमोइगेरा अखोइदिने आ कैसामपातगी पोस्ट के याम थी ताग्रा सानी से कनांतन मुनबा याररोय नुमिले ननाव नुपी थोइदा उजरबदो इबेमा हाइबीदे हाइनी कैसामपातैने हाइबे वानी सक्तादो इम्फाल सामानदे कुचुगदुना इमा खेम अदना होंगा इरा कावारे लैरादो अदु हाना अम्ता सिदोखो कबोक लइये ननमनिने ओ याजर इबेमा कलक पिरनो नोगी आ दिल्ली गिदा अदु ओइना दुम सेनाजो मपानदा लाइक तम तम से कई कई नो ngang बनी इस कई ngang थोलकते हारगने मचा यावरमेगा लाइना पेगा इमाय पेमा मुक्तोबा ngangnari sakchini ga imphal macha ising makngamna irujaba jingdubu हो याजरे इबेमा अखोइ गिदिने हे हांची तंगाइरे चेनगदोबा ए चिनो ओपनिना नंगीदुना रिक्शो थौबरा खुंबान सेंबरदो मदुमुने थिगथौ नंगी से मिस्टरा हा नंगा समदो फोइदलोना नंगरे समगो फोइरगा आइने हिकसे महदुना लई तारिने न खुत्तु दुम थुदेके कबोक लहे मसी नंग थादो कनागा नुता नोइबा थादो ने हे मसी खत्तु वाला काय मी कनरे अनमा chamma पाइनगा रे थादो ने नोइबा थादो माते इसिंग ना का हाइराके दमसिदि कबा स्टॉप नोय अनिदे कोइरिबा इम्फाल मचासिंगदा निंथम थादा गेसलेन ताइदबा फुआवना बगातनी हारिचिनी स्टॉप नुरा थांगिंजिदि ए शुरदि नसक्तुगो पोइ थोमजि नखोजु पामंद्र भाइबदुनी नरि नामते याउदे अदुनाने नोय नयुम दा नुपीजिंगना नोय लोय ngamido aduga ya karo kuidre eidu bido mopam de aina puai utegi nangi dubu chaningai thaningai leitadana mapam da tharo bagadi natte ko ai mu bata to as yare ba ne ma do karo ai tu badre re Wabu hai gu thakpare like to me ni pang gele ho bane mai cha ro thang no ai lo cha tu thago ge tu ba ne you tak bai jai sura ba na nang sura ba we thajil lagta we pro tak to kin hai Kuba lupa naga tadi. Kaya dia, so, leunda. Kay no izumiyay bane. Aduna bu naun tak paus rehine. Ay bulang ne binu, kare ne binu. Isa pagang kay kan lagi. Tak to ke. Puk tangnar tak to ke. Mapakan modal cindano. Tak to ke. Kampung aja mangi. Belum lagi. Yamba, yani. yare ido thamo ai ngasidi phambaga yadre ai lipsing de heta satharage pek to manga taradang fat yani yamba si
ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯧꯗꯅ ꯑꯁ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯄꯨꯛꯇ ꯇꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯛꯇꯦ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯈꯨꯂꯝꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯛꯄꯒ ꯆꯥꯕꯒꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯧ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ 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 ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯟꯖꯔꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯊꯥꯖꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯣꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯟ ꯈꯤꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯛꯐꯖꯕ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯀꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟꯅꯝꯁꯤꯅ ꯊꯥꯞꯖꯤꯟꯗꯅ ꯐꯂꯥꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯀꯣ ꯆꯥꯎ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯎ ꯐꯔꯤꯗꯣ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯗꯧꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯆꯥꯎ ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥ ꯐꯪꯗꯕꯕ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯤ ꯕꯦꯔꯦ ꯆꯤꯜꯂꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯣꯠꯇ ꯇꯣꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯋꯥꯟ ꯄꯨꯅꯔꯦ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯁꯤ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯔꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨ ꯆꯣ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯅꯦ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯕꯩ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯇꯅꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯦ ꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯊꯧꯔ ꯍꯥ ꯅꯪꯅꯒ ꯈꯨꯄꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯁꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯦꯟꯗꯤ ꯊꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯅꯦꯠꯊꯔꯒ ꯑꯩꯅꯒ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯆꯣꯡ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯊꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯃꯪ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯅꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯅ ꯒꯨꯗ ꯕꯥꯏ
Toma mira bigay ngamdade ko. Mira bigay. Tomba good, tomba good, tomba good, good. Oy, nang di sida ka dormiba. Ay bura. 아이슈 아이네 좀 빰잡은 누피마 파기에는 룸자람바 Sak nang na. 아두마이 하이타이 Narin mata duga. hꯧjikkido adumaina kudamda paijagiyena lumjarambani He sak tati. Nang du chai chaba yaw ninga ira. hey khangde kanagumna nang ai mafamsida unagibra wari sanagibra hangaba madu kanam ta hiduk beroi kanam khon beroi masigide goodbye Masa kasi ka tayo yun. Sakta kasi ka. Lekay sa muse na pagkatiyaroy na. Iba isakag lekay. Avoring sa pagkatiyaroy. Matuay mangit na ni. Sidoy ni Mausik. Matuay harpangam na ba? Tuwambay minayoy bigay. Nungare! Yare! Ichan pa ni yutak pa hirap pasi! Ipapele hay! Nungare! Karam Pilor na rin ni. Pilor ba? Hato ka lang ni. Pele! Madungan na ba? Hamo! Tuwambay minayoy bigay ni. Masi, hey, kanado nang law ito? Ngay ko. Kano? Kuramcha! Shaunu he? Ngasi sinanaw siya icam-cam na hengaw. Kano? Sige daw. Hey, nasaan ang pangawa si Kakalino? Kakalina ba? Kung ba diya? Nang ito, hendra na hebo. Kaino, hinbay di kaino. Hinbay ka kanman ba? Masi! Kan doon. Ay! Nako na! Noy! Ay! Ho! Aduniya! Ngarahay! Ngarahay! Tomo! Chay dulong mo na! Hato na ha! Hey! Loy sino? Kanang pilor na rin ni. Sige kano? Agam dali. Tuwama minayoy bigay ni. 타우디 타우래 니가 야라디 ပတ်닦거니 해? As, isadi ontok maram mo kreda. Tang kasi kaya nikti piyeng raba. 아이게 굿바이 당신아 미가 야라디 빳 되자니 해? 예. 빠단 타우래 봐봐 Adu kwana piyeng iba tang do. Maduna yan ba nang huda na ne? Kuling kagi niya ba? Maningi sa naibiwa pala si. Sidagi ne. Wa tara mutang yan talo chalo. Cho. Ang tu yalo chalo. 하 시당진아 Ay. Maning maya si sanjang na bang tu tingjan si ne. Cho. 3번 가전 siya ba? 까이노 빠브는 강이두고 빠브 ngauro 브라바 Ay, ngao kira ngao roira. Wa yalo chalo. 봐봐 제 미야는 뭐 탕네 와야는 뭐 나대봐 까이노 ngauro 보시고 ngaur만 해체 Ay, nang na yan ba si Yalida? Iram ta thokte. Thangnam na bu yan ber kaino. Siya, matau gadi yan da umali. Sabta sidia. 시르게 하이로 탕마야 생전다나 Shibang am tangam zakiro ko. 지네 뭐지 Papa lising ani na piro. Papa ise. Lising ani na piyo ba? Ay, lising ani. Ay, like. Siya, lising ani guy. As like the bagayaroy da. Mi freeze maruki na ba? Mi painik da tadoy ni. Yawida ko, nang na yaw ba marup siya. Godrej gini, TV gini, sofa gini, Godrej gini. Natin, nang na yaw da ba marup siya amata like ne. Ho, duburo. Heng wai pa wa na ba? Ngako. Ana khoigi impal gi inakun ba nupadu bu. Freeze TV ga du amta laibang am jadar ba jal haba. TV ga du amta yeng ba phang jadar ba jal haba. As wo du na magi. Hoziki du na ne. Ay. Namak ni pagi ay tare. Yung ni, mama isi kaya ikay khangdiri no siya. Pak ang tabo. Ako'y di ikay bide. Na namay na magdali tuwang wabiro no mama. Sorry. Shh. Ikubo ay tayo. Lola siya ay tayo. Baba, si Miang si taba ni ese.
matras nupia kano. Nang chana drip. Hey, tuman nang na husingan ito pa na. Kari iku buka iti. Papa, masim yang usidabane. Ako'y tatog dukong to pudala lapadong ni. Hey, so. Mama, sao ya dia mama. Handal dia ko papa to. Ka wari ay tayo. Hey, wada dia. Napado masak mun na kang baminin hey. Eh, kang ba to na po naman sulak sa isiti. Pabro sakdong po susum to po to ta. Kuba to kuro loy huwe. Na nasan nupise. Ay pusega kaya na. Mama ta kweram kaya laksa yun. Masih tok lang kau kata long data ni siya. Masih minggu sita ba? Iwara sao na gusto ini. Iwi kay. Ay kabule. Nui na pa siyang tatimo Ye, kari. Timu kay na. Kani tembay di. Masi, tacho! Tacho! Ang tatong loy ba ni? Hey, nong ban. Ang tok lang na hey. Lao na hey. Mi hachi long na. Yo, di kay. Kadoro ki Hey, papa. namang day siyang oh. Oi. Namay dole sila uyeng ke. Eh. Tuom ba? Kaino chahiya to nauri bang ngakhanang na. Ish, mi usitte baga charadana. Nate nangak samde pat naw nakakatlaga laymay na kiluraba. Kayo takbisi po. Kanino si Mindu. Nung banero lambanero. Lambanero na panam laydana. Yamling mo ako sa kan ba to? Maduwe siya laba. Kariya, ay bulambala ba? Masi. Sumang sila nangak samde kaktaraga kiluraba. Nang siragera ba? Hey, siba sida belai ni hey. Tang tu nak yalu hai bani hey. Madura tinggal dah pasal do. Napa ile? Yalu. Agui kubuk semua ngam ni. Ibai de bu masih ni wanda tang yalo inselin. Masih. Mana tu ketali. Sata sasara. Masih yalu hai bani hey. Lagi tu. Yalu dah hey. Yalu ke? Hima. Tacho! Sokbra! Tang ya ni ka. Masih, mi usitte ba? Ya dia. Ini ibai kurang ini tau. Kau. Halam muka kulta dina. Nang loe kau. Ayana saura muka dina. Nang ibai tibai awon. Kau. Papa yengu na ibo. Maki kubak sina tamda ibai haune hanya ibo. Masih dah berpudar tu. Tacho! Masih ini dia lagi dah masih. Hogolo se! Hima. Asyik di mana lu ya tadi. Kalian ni siapa? Ay kubu itu ni. Ay ni kubu itu ni na. Kurang ni tahu ni kau. Ay nopi. Kau boleh. Ay itu bilang apa ni? Tahu tu ni. Kalian leleng. Se. Mapan ni pam. Masih dah cincong betul ni. Padu pajin kaya wam sungai tam ni. Numitan dan nunam do. Nang laula kan ni. Nang tolak kau ni. Iba. Ikubo. Walau yalde. Nasi namu yojake. Ya kali tok dong. Masih kaya usitte ni sih. Hey, narin nata tu ke? Nung tinggi nang tang pingi sih. Aduh tong na bro. Sakta tisi dia. Noi na yung ngau si ka mana li kai gino. Ay, yung ngau ba sini ne po ba nung ay doy dia. Baka di kai dong le ho eh. Narin nang ne yau ra ka. Kaya ada nung naman sih. Papa nang zukhang ngayari. Yung ne muy machi manaw siya. Ay ngon nakalaan tahalatan ha. Noi. Ay na zan kok jela yudu lo chai dro. Sinang jela mati ngai na kidra ba. Ngai na kidra ne. Ay ngorong arang. Kari, hoji ba? Ay wanda mo ngorong arang ba? Sis. Nana hidak takpa yu takpa hirik padigi. Na ay minga sing ngorong arang ko kolab ni na. Ado
홍동기 몽니 강아봐. 그래. 아이제 홍동기 몽네 봐. 난이 까양 강대나. 남아야 돼 타이드나. 아들 자나들어. 아이나 홍동기 몽 어디에? 낭나 아이제 꼬단 따는 빠콘가 시지네디. 낭디 후이기 몽 따리네. 후이 톰보. 그래 요지게 너이부 왜 또 봐봐. 나 찔라게. 하이. 찔라게. 이놈아 이거. 네. 뭐지 찍게도 이래 보자. 저 유로 주스로 찔렉팅아 유로 주스. 아이네 서트리세 유도 틸렉게나 하여 보내 봐. 예. 까난 틸렉도 봐. 벤다르 콜라나. 예. 군노에라 군트라웨라. 솔로잉아 로주스로. 아씨. takkibudaga aini musiwo tamai doriyani musiwo oktre moi nong na takalak bujing sumai loi tokjalo yam chanjani moi sidi kaina murmurunga solidna kokja lojo ain jilaktinga dana lojo so simse mani uthakbuda hegbe aise akon koi chi sirabne ba chalo me chatke ai lauruge ai lauruge huje kato idene moine phammi hay phamdubo takula sonda ai takula ngarmine sonda takula sonda le to sida le kai piro takula kare si ngang tine sia si le chamtu mogini ne as sitre nang to sia ha tadlo ra masi oi tomadi tom kai le we asile huwe oi lo slo masi kita masuk ja takula nang jong thani ngai ra ha masi tadlo tan angang na phải không 이거 시트부사 완전 봐 완전 좋게 있는 강도 다굴라 cái inomie ba gumi 또 뭐죠 앙앙니 tu ma dia ngang ore su ta ku le ne mi ne kin re khanga ba ma do nang ding ngam ne ha masi angang e thong gi ta ta pa so lok na masi 능 강요 ha ibu tom ba yu pore pora di haidrodna oi yani tharaga 그 효대다 미로이바제 cái bố gì cái đó nãy cái này ngô sẽ thế rồi 나때가 이노 아이나 하이버디 미 실로이기 먹고 효로 하이버니 masi ngang to siu ne ibu tom ba ne am bdi ngai thongam tu mudu ibu na pak furam badagi na si pau ta ku tarang sar ki dre na 아이고 wa yak sangi he yani ibu tom ba ai hajira ke 다굴라 amta masi pak sa to masi 아빠보더라 apa badani 다굴라 baca masi tadal to masi baca igaro ro 아도 타콜라 니에 바우사바 타쿠 트랑 사발레디네 실라이 삼투 마이온데 타이비로 야 타투스게 막도 틀렌더스게 마두에 감드라바 라이점 툼베 미나요 비가지네 ibu mo hek le ba ibu mo da adum mo herke 아이가도 아도 타콜라 함타가 질로 yani ibu mo masi 안닥디네 찬남에 따질로 yani ibu mo tomba 핏빛이 농아이때 그이간 구이나남니 se ibu mo tomba pai por pai Pele adota kula magong kumjan biramo mapana muni tuagane adungam janyane hoi ai ngi masi sino kare jamino sujindana ai kaungo baisa do ibu mo yani
두니코 이나우자. 아래. 에이! 그냥 뭐 궁금해. 하! 내가 나노 강브로. 난 부서운 놈이 다 들어오라. 그러니 붕어 하 나는 히다가 굶질러나. 뮤지들이로. 하! 생각 탔나보라. 사이드 마이 오늘 유탁부가 팅하더라. 나 하투로나. 나 하투로. 그이노니 아이고 신기하다 보이는 보라 마네니 에이! 넌 우리 해노. 너네 헬마크야 걔네는 하투게 nga이지. 에, 누에 건드려봐. 오이 민나이 비자지니. 민나이 비자지니. 아이 가만히 야투그니 떠오르시디 아 이붕어 아이 사나 그이탈록 저럽시기 에이, 사람들이 길래왜? 아 그이노니 나누 막갈루어 머린루어 머닝오 마사워 펑펑 사부도 마얌네 후이 어이, 내가 세프로 부딪히려고 하이다, 신주월에 빠가 불락하니. 다 들락던 나마야 부가 이가이니? 라오스지라. 에이, 로우게. 그리로 떠오르시고 가라바는 떠오르가 어로 나와. 아래. 에이, 구하고래야 들어. 그래 사이노 이붕어 어이, 싸움 되니네. 아이, 뭐 심지 잡아인데. 그게 너무 오락 레이로 얘는 로이 불락시라고 이노. 앙아, 다 들락서 빠. 어쩌로, 쩌로. ꯀꯩꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯁꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯉꯥꯒꯁꯦ ꯑꯆꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯆꯥ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯐꯖꯩꯅꯦ 미지가서 갔을게 아무거나 문에 강인의 좀 야이니 그나들로 랑 얘기도보 아스 누밀래 ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯅꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯂꯩꯉꯩꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯧꯒꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯒꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯟꯅꯒꯦꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯔꯣ ꯑꯧ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯣ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝ ꯆꯥꯎꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯄꯣꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯔꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯕ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯥꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯇꯣꯡꯉ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ니 에이, 힝샤비 어이게라 꽃샤비 어이게라 로이 푸더라 까우더라가 와락포야 와락더니 어이, 아이 누피너가 람 헬라바 아이데 푸까이드니 하이지니 마도 해감서봐 너이 미나요 비게하지니 미나요 비게하지니 ꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ 에, 누밀레이 난 고독 사골리로 난 고독 사골리도 아이나 파다드나 마이버가 나도 파다한 게 아이노
masih soi si ni se masih. Masih morok saram ni mai sholang ji. Nang morok sai to pung 그 sao 룰레 샤이 preng. 사지 뭐 좀 빠이나 로이 신업 따라 마시 Kariya, kusi kito kari ba? Mystery ba nang ise? Eh, ngatani. Mini. Nang ise ang khang hai re baiwani ni yuga thaksalaga. Eh, nupa ni keno. Nipa ji kha thak tam ni. Eh, nang puk to kyam shok lage ba. Am denge. As nang jana ba khang ba igidre. Hey wa ai yang wa du jani ko. Nang ai mi hundo khang ba natra? Ha? Nai mi hundo khang ba natra ba? Mi hun nai di nang thabak ta ko hun ba du ro. Mi hun hai di ne. Se. Wandara ba? Wandara ba? Singam reo. Ichabi! Ichabi! Lekai mi hale! Ichabi! Numile! Ichabi! Ayo! Somdi akhoi khunsigi maramda yam khanglabani na khunsigi masang matau fajabi le sabi kam lai raga फन्ना यामना लेरसु मयामदगी नंगना पुमिन हिलिसिदी aseng baira असेंग बगिनी वो मचिन देखरा कन बनी है nang na thogai le ge ba सुम मसिम बलो खंगन बे वानी ला ए युवा अखोय दि मचिन कन बकन दबा मसक फजर गलो रे ओ मसक फज ओ nang gi mi usitira ba ऐसे ए युवा मचिन कल सुने मसे नबेमा ओ शिशु तंखाई से बनु पावर मारे ए करी तंखाई बाबा मसे makok chak pa ni ba Hey, nang na sing ba thona pa ba nu power di. Nang na nu pise ko ai ke tong ne. Ado nang dia sing ba nu power andre do. Tangkai si boy le na me. Ha? Atu ai bo tu. Ko nu. No ne nga da sin nu bi na to nga ba ne. To ko. mushi he Hey. nang gum ba ne ayo laga ne ka chusi tau na te bibi masa sa ba phangau draga mathili e hai ba do nang ne nang khanga ba nang gum na zo ai lum ja sari na pun si da su phangoi khanga ba Kai phangwa ya. Nang sa. Ai lo phangwa ba. 오 마가 살 버린 상황이시디 너무도 홉자리 보는 마디 삭다 지가 Hey, opto wanatene. Mai kutang jenar pyro mine. Ai na chingura mine. Karanda lo ya. Adi mamangani suanim da baita. 마 이제 싱브로 아 싱브로 마 이제 작다 마나 bu ai khudang pai ba mati ba Hey, kabuk bu pik kabuk le. Nang si onto da sun na sin tigre de bema. Pa. Na yam lo ada male. Ngasih nang pantai. 타도 네 어디 타도 농아브라 아도 농아브라 부질로 작다 지가 뺄란만 이네나 거네. 난 가래 싱게 야오이버네. 마시 싱게 야오브라 가이나 마시 미양 시테네 해 강아오지 가공나무네 아들네. 이제라게. 마시 양 시다 에이씨. 에이. 난 수아이레가 이제 깨이레가 이거 왜 강아봐. 까이리까이 봐 시까이리까이 거기 봐 제. 미 풀레가 해야지. 난 푸갈락 때 암순 살로. 애는 비슬로. 타도 하이네 빨리 빨리 달리 할래 끝 비어 소프로 타도 하네 빨리 아이 몸 끝 비어 타도 하네 그 지원 공통을 얻는다 하도 공통도 하고 하도 공통도 하고 강이 되는 것이 아이 자는 바나 하는 누비 발로 보세 아도 누가 빌리테
누비도 고르는 간 못해 마타마는네 센팅남네 톡톡 파를 넣어요 아이디 방다 하리진 뚜 라이 빠바 뭐이 뭐 빰 잠이 우시다 보자 아직 하도 오시 빠바 tumile khangkini chalo chalo तादा नुपीसी युम यौनब चिंहोबंग बसनतबा तामुनानगी मतौदुगा लेकाय नसु अमु युमद थिनजलमी हाय lekai musu udon phatkida baiduni ena lekai musu homdene isan pana pamen pujar bun bidu bo moi myam jang mating bang mirdi thogyum ni theladi imong thongba chai jaru cha phagani dela ơi still lâu nữa lại không đi thằng nào ấy siêu 우레드나 봐봐 시디 나차기 당신아 렘 타락 쇼이버도나 쇼이버 쇼이라담네 तादा ngarang jemang kya nungairamde hore tamunangi matauda tan butallida 대략 좀비 뭐 손중 넘어져로 코파기나 타든는 너희 강니 용어 신호 아이 도구영어 피둥 건선 비름게네 마마이다 까리 내가 문을 ngasai nungairamde amnu chelo ja 찔러 해 조이시네 아이 하고 찔러 빠바 할로 빠바 할로 똥반 능지지 아바 빠바 황니 먹다노 그래 시원하네 봐봐 아시디 아요 그랬다는 거 뭐야 바이베이비 뭔 마상 피들 누피로 군내 누피 뺑 칼라이 이샤는 바다 아밤밤 칼라 반게 마시 puno 마시 낭나 톤 스톱 낭좀 스톱 kayam thabi de no ta de sa 타바이 돼 thabai di 얌 타들지 아니다 누피 마사바 그게 니네 kariya nupi masai ba 에라이 붕어 아이 샨파 도무드나 누피 마사도 빰들부더라 kaino hai juta da pharu ra bune 에이 붕어 바보 느티네 샨파 도무드르디 마사나 얄보이 닝제로 보 누피 마사도 ah 마사나 얄보이 닝다 이참다로 구당도 해 빠이로 중우버 자리다 아들 누피 마사도 양강이나 이카이드나 한고이드나 야디는 굽들레이민해 krai masa nu ni ta da 아씨 saktaga nam생이들 봐 아멜가게 아 문날 해볼게나 무릉랑바 포와 마사 티브도 어디 마사 비니네 ta munani masa nupi du di masa ka phajal puni kaino adu di masa na sauk ta ne ba 헤레이 뭐 마운다 낭낭앙바마 마이 마사비 가고 퍼제이 가이도 아이 까림 밤비잔테 아이디 무식기네 뭔 마사는 비니 해먹더니 아이나 칼라가 이샤르 번 파운이 절지 ta na ngang ba ma 자자 시바 독시 랑니 푸기래야 불뿐 발로 뿌리기 빠타니세 상금 엄미기네 일발락 오무하는 비로 렘호리 바 상금 오홈도 아주 누피 이샤는 파나 누피 아빠 파비기 에판촌데 파쇼로 adu ta munana bu lu pa la omji ma ta bi ma haira branya 쇼크르니 파니네 마나 마사르비 마신 건빈 보이디 시엔탈로 보이르메나 아무다 카티 락타라 피우 아데이데나 딱한나 버리 아데이디 락마디 하나레 아두 블락 아니데 하나 피르로 빠무레 첸도 아이 렌기데나 ta da nang ni hingang musima Hello budiam leirida nupiga yam bayagini 아이디 걸 얌락시 해지니까 마이크 볼래도 하나 묵다가 파는 얘기지시니 하늘띠 소리는 야가도 말이고 e mago nupi lodo nupado aidinate 아도 부디 좀매 허지띠 마까나는 로비니 nado mai no nipa ma mai na de tamoy sen de nung sibene 아도 허지띠 마의 카타나 망해드나 oh adumai no mina ma aina matuna matalan gidamne ado bunu padam mayum panja gisno no ele gisno ado mane malu ngai dane aya pa manu piemo fagana mai mo wang lu ne aisne 아도 한다목 수는 삐드나 무 야락타디 가만히 떠봐 yang ta lok sanga mo paena
ngasi nangse yam nungsi ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯦ hajanba nate asengmai nungsibane ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯕꯗꯣ sorry dear ngarangdo pabungnane se si pura sakhiba ada sungan halaktaba waraubi yadeko kainom tangse tawbneba ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯪꯗꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯆꯣ swaijibu yu yombamgase karaida lege khangbibro ai yu yonmam kana ai saurkani ko yam thun chalang chalo ha kitang walaba ada na thai tha mane nang phobra ha nang phobra ai ha nang ai jikana wang kalini sidia ayanga sigi gulangang kaudrigo kana sena banwai 또어보세 지금만 와서 진지가 카나바 혼내봐 nang poblok phobdalakta nang 잘러 짝걸서 kaina aida aingona kupang thaine silasem tomna kupang thaina eneng fara lorna nango ye fara lorna manam jadi 아스 만남대 뭐지 뭐지 예 아무거 저거 이렇게 또 이제 yare to kesdeti 뭐지 nangam fara 따모 Masih lebih jangan ada kupang katanya saja. Masih far lauta. Kainda aduh ibne 나가나 라이게 아이 몸는데 오살라게니 와가우노 아이 미푸나 버시데 킬나 틴드라조 오살라이 아이네 마파이 레니다 아이 자네가 더 부아즈루니 아이 로 야미 로퍼리 양해나 이부아 능 내일부터 안 잘해 에 아이디 타박 잡기엔 돌람니네 다다 에이 뭐 타버가 라이 없더라고 까리 레르기네 다다 아스 한택수 야들이래 까야암 타비놈니 다다 아스 야들이래 한택들 러라기 짱짜 둘이네 로라 응 아스 다다 다드게 앙앙주를 가로 와락 비우게 도게 다이 내도 안 건다 나 통나 떠나 나 통 사갈라는 자세 당호이네 이잘 봐도 다들 있네 이냐 파니 포드라 로폼냐메 그게 안 되겠네 세세 탱그래 루파 락tor 국대비로 루파 락대로 아이고 수렁 리더네 돌시고 레이터도 오케이 어두이가 세상도 이것도 비로 바타도 비로 아마만이 공동으로 덤모르게 말하네 마나 이로 폼도 에 다다 야니디 야니다 아이 야네 신제기 랭절로 아두네메 에 야니디 야니 남세도 로고도 야링이 개고할는 거네 에 왔던 신제기 아이 소리자 자르바르 봐도 비샤 몰리 다들 랭랭한 거야 내가 아생머리네 야리자 Emuene ustia. 니봐 암다이 고미 Kare. Ngarangi zero man binu pitigi mamambu. Lakni pa yogodro. Ayo godro ba. Muetu deina papa nga ma mu에 몽도 하우도네 지네. 그다이들 엉엉나리시보. 응? 아코이 군체야. 옥도베 용하고 얌 레이레고. 사카싱시 우드링이다 쌍다 쌍자 호르게. 이반이는 수반이 좀 융하로 잘라디네 노머리 피범 잘드더니 이반이 시범 나본 강드는 시련이나 그래 좀 가보는 달래 아이 기다릴게 이마 기다릴게 왜 신기다 오게 신탁해 봐 하이마 시디 라이 삼도머니네 해 하이마 시디 통화 또머니나 까이로랑 피범 시디야 아이 돈 봐야지 이bungo 똥봐 아이세 시리 동암 똥봐 나이라면도 hꯧ직ti sirimati thongam tombi na onjaraba nang tuna lori to faramne ma nartar dia vai kutlalo ne kama mari nyam khai sila sam tombai kutlanga dongne ma ado ibungo tomba ising thake dai ne nanai nu bi heta haijaragi kathoro na chimbando kharawo ising ero ne haima kaino nungdo ha ish 망하다 우다 누피를 누파라주 강다봐 에이 낭이 몸세 타밤도 많이 바로 가브라 이씨 깨야 주는 오니 그러니 오네 타전 오나 누파 이신이 꼬르 타지라고 그러게 지서 깨나 갈라가 되지 야래래 누파 나와 신실레 신통로 야래 나와 신통로 야래 이씨 잡아 야 반디미야 미기 아랑 거랑 밥 고는 나봐 이신제 기땅 바보 비탁 번랑 어디에 봐 스마이 코미
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛ 9ꯅꯤ ꯐꯨꯠꯇ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯡꯒꯦ ꯋꯥꯡꯉꯕꯗ 5.5 ꯑꯁ ꯂꯥꯛ 2.5 ꯍꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛ 9ꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯟꯕꯨ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ Hey, kenapa tu lah itu? Dan nunggu ini, dan nunggu ini na. 미래 Halo 누구라 Halo Woi ego, woi ego, woi ego. 어이 당신이요 누나 너 사진 누가 알았잖아 아싸 보내줘 미ठा이 내줘 셀파야 계지나 나는 뭐 이제 갔다 와이런 게 바이런 게 있고 들어놓고 아이가 아일랜드 둘이 아이가 아일랜드 내가 까봐 도게 아이 내가 이봐 가이쇼 이니네 아이 너 봐보라 깝토게 이 조이도 나더는 봐 비에카라 깝슬로 줄러 doctor leibro Oh, leye. oh Kaidoba yaurage. makok kaiba Mako kairi sibu kanano. ma oi kula uyadro 네 알겠어 때문에 ma kaiba adugi Kadai deno. Kuto amta thadok piuba. So kuto amta yengzagi. Hai phete yengzagi ko. Hindi gano. Oh, sidi khara su ene. Hotra diyara ro. Ngatang phambiu ko. Doctor somdam talak piuba. 이봐 이거 있어봐 아씨 뭐지 아직 시터는 그 당시라도 농안 아이나 포로에 가는 실라기 거에 강에 들어가게 doctor Somda phambiu. 밍 amta habiro 아이기라 ngongो asokpagi 실라이섬 톰바 메이테 leipam maning kuno sister kayam soge ado doctor na Doctor dia dong mandi doctor manam nam thidana ba sor thingo 그래서 또 무슨 sister auto phone 아, 방황한 manam nam thi hairkane ba mana 나 tumle요 shit Tracy da legend. kitang chumna leisiko yani ipanang kitang di nani khangu ko 나 비디에봐 hak tumi lebiu ko 나들아 그당 까나 보세요 kanang no doctor na manam nam thi hairkani ye 아씨 kaino ngasi sibu oktom talak trisibo na khaidi amani chen banida 야래 kedorage hash adalai jo ko soinu pinati ai ngai khune main road jogoda basu waline 포스트 타이네 tai 아 ai rupa ashidi doctor duni ne 까 yung doctor duni ne 마니네 그놈 맘마 고나글라이스나 adoni fa nang wanga kanu ko nang lem na lepale ko 알레게 마나이스 레플레게 aduga ne mai mamai fajabdo na onne yengle ro ko 아니나 aduga ai ni ing tamna wari sanage 난가상 너봐 asa adu nangi nako kaibagi forpre wari do sadui ni ne 소이드레 doctor lai yam lem na yai ko doctor kenumta ai buro hoi
ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯤꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯦ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯗꯤꯁꯄꯦꯟꯁꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦꯗ ꯃꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯕꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯑ ꯆꯠꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉ ꯊꯛꯆꯩꯅꯦ ꯌꯨꯁꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ ꯌꯨ ꯁꯨꯡꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯩ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯥꯏꯕ ꯇꯤꯜꯍꯥꯠ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯤꯠꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯠ ꯊꯛꯇꯣꯛꯑꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ 바보 바가라네. 아? 너무다 글라스 그야 묵타까다 봐 너봐. 아야 이제. ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯕꯣ 독터나 못 파마디. 그대만 못 파면서 로인 빵도 왜아가. ꯀꯔꯤꯑꯕ 독터나 못 파마가디. 마팜 심막다다. 독터가 파마 그대막. 아이고나 빵도 왜아가네. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯄꯥꯝ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯉꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯊꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯣꯗ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯁ ꯇꯞꯅ ꯄꯔꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯃꯪꯗꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ I challenge to you. I challenge to you. ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯐꯥ ꯂꯧꯒꯅꯤ 이봐 야래 나오지 야래 ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯆꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯩ 이빠 ahal 어려버수 방글 소어버수 뿜누먹 우리 딸이 뿜누먹 강이 혹직 이자기다먹 마빠 ahal 어려봐마 쪼쪼네 잉입시디 까리기 싸나 뿡 삑쳐가니 하유 이자게 도래 하유 마빠 아이 힝링이다 이자부 까나나 락지 쿠둠선 거도르노 혹직슈 이자기다먹 때네 이빠기 타와요세 타봉엉그래 빠봉 까리기 에두 영납 빠봉나 간전비리바노 나사나 힝리바시수 빠봉기다먹다네 라요이크라바 이마나 빰자람바 독터기 신팜세 빠봉나 깐나 혼나비다나 나사부 마이 빠한비리
ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯀꯥꯂꯥꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ 이해 이빠네 하영디 MLA 운에게 카렌나 pomofomamada isabu transfer to비로 나 하루게 보타로 나 보타로 거 ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ 호렌 이빠게 살시 보타로 야로이 낭랑 떡이버 답두다 기든 라로이 캉이고 아도 모임디 가드노 마윤가 항이네 임판 니부고 마시 고일레 비주 우르 강니네 마시 나고 마시 따나르 거기 아이지 또 임파 가드노 아스 캉모게 들어게 임판 아이 좀 싸우자네 오이주어도 마윤 티버가 아씨 Srilasam tomba maite wasakai tava. Adoy tarde kano. Afang manupi dengan si fala yaro. Asal luere dana. Nang ay sum samina tarde ne. Ay nung mati kuma takta mayay baswere. Ay saluragi. Ay sak. Kuda mayay base. Ani da yapote. Amuktan pangrava. Once amuka. 사로이다 두디야이 간데 누피 파슬로 누피 파도이바 소토시 락다디 파니다 오토라디 로로람디 뚱기드니니 시버가서 길이네 모이니기제 나바니나 시버가 빠무드나가 까르마망데기 송톡드나가 라이마이다가 온드나 어이 이까이드라네 에이 나바니다니네 앵앙이제 샥다 징지가 마삭네 떠리징지가 주민의 마이지니빠 주민 개보스기도 개봐 어자 살 만남지데 뿜남남이네 남티에서도 짜남 자락파이네 두디 어자이 밍디컬 아이기 밍라 아이기 문나또 아이자이 팔드기 밍나 말렘간바 강해드나 말렘간 독배와네 두디 아도니바 ngasi jenis time tolta kano jenis tadi kano ha kano jenis tadi kano ai di khangde ko kuang kasi wangine jenis tadi na malim giangan basi masingak tang su maman tares kay do maman mangalan bati ay naron seung ay kufang ta zog tane jai ni naron seung ay bo 마디 아이 마주니 아이 마주 마름 사라디네 푸드니 쿠팍 샤드니 마주 달리에두디 알도 와로디 알려자 말레비 악당디 마만 마삭스가 예 마만지 아이 개놈 도래 아이 개놈 도래 죽브라 계속해 엉터글로 아이 미친 개놈 도래 아이 개놈 도래 아이 미추드래 아이 아드레 까두드래 아이 미따레 해 ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯩ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ sorry 그다이대로 ꯑꯩ ꯍꯥꯡꯒꯦ 그럼 가도이노 해 ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅോ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕꯣ 강해 그이노 말렘 간베네 마네 미야 고이니 야나 jenis strike 쳤다베 와 마니 ꯅꯪꯅꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇꯥꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯏꯝ ꯐꯣꯜꯂꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯨꯗꯍꯜꯂꯨꯔꯣ asai hazuya du naldi asibu ibai toira sen toira laidana ado silaisam tombai wasakti kaibe yata waro yate ko dokta ki kudang che
Kau baca semua. Kau baca semua. Kau pare. Kau baca semua. Ayah. Ayah pergi catar ba. Ha? Nak kau apa? Kau itu. Kau dah nak lawan semua. Ayah tampa. Kau apa? Orang ke? Kau. Tampa. Naga tu pan kau dah. Kari no tahu risbo. Lebak sepum loi re. Kamain pan gedor mosi. Huran bagi huran mengak tengah re. Humpu humdra mungni selersi. Kamain tahu dor mosi ba. Lebak si mang dor loip tare ne. Koi tahu kera saukal esidi. Hai tabra. Cycle huram tu kan ne. Hui huram tu ka. Lokap tanam jelo. Tu kan ne. Nupi yam phaba nupi yam singbam leitra. Makhoi do punna manang ganda karan laksilu. Us, kainu ni. Tu tada makhoi khanggadam ni. Ingune si mayam si. Kuntrani pu humdra muk su yemi. Sibo ai loina kra mai singatna phadre chatra lagi dorma. Kamai tahu sida. Us, kamai sangguin sida bo. Ibu ngasar. Kainu mta sum. Nang kura hukdok sakedna. Hekta sum lakseraban. Karino khurana parba bla lolisi. Hai gadab dupra pra bhai biatra. Chilip thabak khuchin siga. Thabak yam kram jani ain tawrisi. Hammune khura. Aha, ibu nga. Hoi. Ibu nga, ai se sum do boni. Wado koi nargum se har tension bio. Hoi. Nangi kurasi uthok pai dini ibu nga. Haidok pada budi ikai bi thamuni da. Karino sum sang tharisi ba. Aingonda na karigi kai dorma. Khurana haining ibdu aingonda loi hairo. Ai hajige. Ai char pa tombani. Maming chu tomba kawi. Ha, maming tomba kawi ba. Hoi bunga, tomba kawi. Nupi ka yam phapdra. Migi nupi ka koi jing nupadra. Hoi hajaba tare bunga. Aduga ahanna tomba ki kana. Ai mapani. Ai ne pokchaba ishan pa tombani. Oi. Kana lai. Oi, mapa ji yaw lokap namjelo. Noi na pamsa mangai ne phawrisi. Ha. Sawinu koi bunga. Aseng mudo hajige. Isado sumaina tormanati. Tumi le yo ahan. Nasana sari besai masing tu kira cap mana nama panas susah kedemi. Amma pau khai do khajin tau kedam te. Ayak na hai krab dene. Loire. Bunga no saur de sumi. Cum dadi. Kana na bo hatning moi dorima. Mapana ngana sa du kau thap gum thare. Nate. Migi masa nu pile sabi masak phajap sing je khan na sing ni hari ne. Tu su mapana ngna injil liba. Tu ka case kar taura aga. Lau sangam kara. Yo lag sing ni hari ne. Nang ne. Muslim ai khoi da kar oira ma de ba. Napam sanga han na kabar sthan yaur tamne. Saudi chumi. Aseng bagi di. Mapai ni sauning batigi. Isa da inhan gibani. Maya bani do. Loin mak nupi na ngamba. Nupi na sela ka loin mak puki ba. Matutiki. Mapai ni pinda dra. Paleri. Isa na pama nupi do. Bhagera. Chingera. Poro na ina hakibani bo. Ima. Kaya da ngam khramu enguna ha. Kaya da kai dori bo enguna. Macha nupa si da bu nupi pharu chone. Engine mangam ba mapani. Lain ngam mi he han nang de. Bunga, palak serisi. Hojikti hijan pado. Pataba thaba amta tohonjarro. Mapai na haibida incredible isani. Ibunga nong ta nuksibidna. Jado. Amta thado no simbi ule. Ahan. Nupi phap khuding gi di lau yo lep dai. Nacha tum ba si lo kapte lau thoke harib dine. Lau sangam amma di yom tare. Ibunga no si phai habido. Mapai na loy na tawjagani. Aduga ne ahan. Nacha nupa si kani no mi kra phuna dana yai na dana yam tawen tari ne. Tu tawhan kano. Khura hoi gi khun kra tu. Nacha nupa na mi phu kai krai na maming thon khre ne. Ai khoi le ringe ta tukum ba seran toran kra tawhan kano. Tawnu. Ai khoi le ringe dana ai khoi gi mai kra khara yengu. Tawnu hai sini. Kari. Hujiki to kari habi. Mi phu kai hai ni khura. Mi phu kai. Ai di ta ba ta tri rahe. Phanu phasari ne. Sak siga tawri se yengu. Mi phu kai. Sai si kaya ta Mi phu kai. Yare khura makha tarnu. Yang na haigib du. Ngasai ai haigib du. Tu da ne tu na silau. Lambi mapan gi du tu na tawro. Yak lai ngai ta karim ta kiru khura. Phare bungo. Hujimuk chalaga. Lau du yolorage. Aduga ibungo isendo. Numda wanam thilage. Phare khura yaujillo. Ai na haib tu ta kaunu. Mi phu kai. Mi phu kai. Tawri si engu ne. Achibu mapan nen tawri si. Mapa macha karim khe na de. Adum seran turan ta tawle mapam chama le mi eng bada.
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯆꯔꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ट्रांसफर तौबीगनो नंगु नुक्सी पामी हाइदिना हारू चेलबो नुपी अमबो आई पुछि खोंलो एबो सुंगं गंग कैसे पिगदबनो नंग याम भाव किदाई नंग याम गन किदाई ने नंग याम भाव किदाई ने हा मियामना पाउथोकपिरबि मियामना खंगोइनरबि आई हिंग्लबगी करी गानरिगे थवाई बगनि खंजरम बमानसु आई वो इंथोकपिरे मसी नत्रा नंगना पामिसे आई नंगोने याम सोइख्रे आई तसिना नंगी नफमदे याम लानख्रे कबुले आई बुंगता ngakpiyo ngakpiba nangna phana lankre hairabusu nangna phana soikre hairabusu ai bu miyamna nongnari basidi papok singmagi kok pasungang maroye nang ai bu yam pam kidai yam sang kidai ne se kudang se payo nang ki nayum dai bu puo nang amoye nang na pami basi kungang asigi na chanda tesing pamagandahan balatra adubu nang ai gimbit ki pise nang ina tagta soidana tawo isano nang soidana tangani Shiva munang na mirai ramna Amma bagi wakal na nokna satkrabi सरकारी ताकपी गदबा सिराज सिगी से हेड क्लार्क तने औंता रीचेक तवैना औंता हायो होय सर इबुंगोगी सिदी लमसिबु याम चावरीने सर मफम दाना गार्डन दरमने अदैना मफम से होम तौबा याम मतिक जागनी तंगाई फदना याम कन्न पिबिदे आदेन हाइजबदगी नुक्सिबिदन पिबिरकने सर साइन तौनरिबो मयाम सिदी येना खोटअबदी अमुक लैररोइको लेजदे सर कैसे तो लेजदे फरे फरे अदुदि अहिचु साइन तौरगे को होय सर सिगी संगाबा नुमितुमदी अइबुसु इनवाइट तौरो होय सर अइ सोइदना लाके सोइदना तौजरके सर थैंक यू सर सर मतें पांबिरिसिगा हायरगदी सागी लमन याम तोंजरबनी सर करी लमनो लमन नती मसिदबु तौगे हाइदना अखुदी फमजरिबनी सर अदुगा अइना नंगोंदा हाइनिंगबा मखक्तदी लेजे हाइबियु सर अखोइगी DIC गी खुथांगदगी इबुंगोना बैंक सिंगदगी फंगदोरिबा लोन सिंगसे मसी मतम चाना सिंगबीबा सोमजु माइ पाकपा ओइबीबा मसीने अखोइगी इथौदी सरना तापिरिबा खुदी माइ लेमना मंगनजरो सर चेसे पुरगा बैंक दा चटपिरो माइ पाकपा ओइबियु थैंक यू सर कइनो थेंगे दिया नंगी होम संगाबदुगी अहलमल लसाबी बसा मसु मयाम माइना हारुरिबी इश हो अहलमन हाबदुबुदी यारे कदुबि लेसाबी मसा मसु सिंग हारुइनो हाय न खंपोथे हनु हनानबु लेलें याब्रो चालोन याब्रो लेसाबी बसा मयाम दु चागलो दोरिनी लेगलें दोरिमिना होइने अदुबुदी चुम्मिने चुमददिया अदु बाबा तासो होइते होइददी पाउजे हाबिरोइद्रो हाय मोइदा पाउ हाबिदो गमली हयेंग नकी होम दुदा हयेंग नकी थबकसन माइ पाकांदा पाउ दु मोइ दारगा बारे लागजनी होय बाबा अदु बाबा आई थबक सुरामी चाक चाथौनबो तोरसिरा हाय नंगी थबक यामबदुदनीने इन हाइसा आय कादु चलो हयेंग ला हकजेलब कारबो तले खाइरसी अस बाबा कैदुबि कारनोदा हयेंग ओबा नंग थबक मैम चेनबदा इपा येंगम दिने हेक कलेर तमने बाबा अदु अरगना अहनबे लेदोरो सेकेंड हैंड लेदोरो इफादी तोंगदे लंगतक लंगबा मदु पामिने बाबा अदुदी याम तांगीदा अदु सरुपुदी सेकेंड हैंडगी अमा मतम खरगी ओइन थौनरगा अहेंग कोना अमु अहनबम सिलसु याय फरे फरे याय अमदे लेरे सोइद्रबरे अहनबसु लेकाइगी कदो लेरे द्रबे पाला यारे पापा चकरसला चंगलो
시음새네. 그래요. 답답하게. kauthoroi tauge nai khaigini kauthoroi nang namaro ma kri takpasina. kauthoro 바보. 아 바보. 방어이 락세리 뭐 바보. 말해요 난 라이브라 까컬로 아 바보 야즈네. 사이쇼 와이샤스. 아 사이드 좀 강나르시. 방어 사이드 꿈데 비로 사이쇼 와이샤스. 아도 낭가 랑민나리바 나마나로 싱시디 nuba nana madu hangboge khoida mathau ta de adu saruk senthum ton kholido adu tum petrol to 이붕어 코에 마두디 이붕어 말렘가 이빠이 상하는 거다 와famne 마두다 이붕어 코 여부기 토도고 마thau 따데는 칸네 kari ba mathau ta da bai ti kari no cha hatogro 아, mathau ta da bai ti kari no ba ha 아무 때나 검도 답타고 게들어게. kayno hanne ita takhaladana masi 이붕어 말렘 이빠이 샤 파자나 와리 사는 시 하이럽디 세 아수금 마마 동혹도 미우 싱세 세 아이 염도 부심 될 거는 아이 사오를 거니까 nuba nangna tandra ba so khoi chakhini hoji mak khoi maruk ki sen sing se singadam ni madu gandra ba nayum sida kanam nei biaroi numitto ai mi gi wa khra tarubudagi ai mi wa laurure nang bulana khalure thamoi sina warau ba henman khibadagi ai nangona wa khra kana hai khra male mado ai ga soibene thokriba thotok sungdagi wari pomba nakhoi khundagi tomma ka bona pam lakdana engonda sendok lamki hajite ai nangona saudre warudre exam hek loibaga nang soidana lawo lakani ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯁꯣꯝꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ kabulai kaino nang haidubo ꯁꯣꯝꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯁꯣꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ kabulai kabulai ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯩꯅꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏ ꯀꯕꯣꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯀꯕꯣꯂꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯄꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯕꯣꯂꯩ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ
디스펜서리다 락비랍니다. ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ 메인 로드 ꯐꯥꯎꯗꯤ 드롭 ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. 이낭 내에다 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯦ. ꯑꯣ ꯁꯣꯝꯅꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯦ. ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ. ꯐꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯦꯅꯤꯋꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ. ꯕꯥꯏ. Ay, Nipa! Sir! Sir! Na hunabi do mo raba. Kaino ay hunabi dia. Ay hunabi bu kaino. Yo, siro si minasi hinge hingminasi hainare. Ado na hujiti hinge dana. Na ingone hingminasi na harpro. Na ay hinabi ay yudung thakalo ra. Eh. Yugadi thaya ro ko. Sadu nangi home sangabadana invite ka taruk jabi ka tawatna. Kadu invite tawdu ba. Na kola yadro. Nangi umana tro. Yar to. E karju pusun tho. Ay maning to ke nang ay driver mana ba. Aswati to no mamang ko ro. E wati yaro driver. Aslo. Stato. Lo mama lo. Stato. Driver stato ro. Masidi ba. Masidi ko. Mauksa dum tin si koi ba ni. Hey, kananum lai siyo. Eh, numili ni. Numili. Eh, pa, kamo. Ay ito kayo. Ay posto kayo ko. Hey, nimile. Udabe ang kuya da. Kay sa doon nang bo. Sum walking thoglak panida. Nang mauksa walking do hujibok sungle lep trubo nang. Adi walking do nateda. Sidi marup thang bai walking ne. Ha, marup thang ba. Kari marup kino haija. Khudai marup lo. Yam chumme. Ha, chumme ba. Ipa pa khale nu pa. Ta tombadi khulsigi mina tawba ngamdaba thabak mayam ama tawre. Nimile nakhoi saunu e. Aina thaina mathong uktadana tawkiba thado atho mayam do noi mayam sawya de ko. Khulsigi mayam do sine ai lalen haijakrabani. Eh, haigram. Ta tomba aina haijabadi haukiba ta tombagi thogdo wathok sing du nateda. Ta tombana hauzik tawriba afaba thabak sing dubuni. Hoi dusu khulsigi mayam na mating pambibadine. As kaino roi wari jibo. Ai wadi suang ang de. Tungan wari man noi ni pangang ang le. Nimile ta sena harabadane akoi ngo se maram yam obani ko. Mahusa nadrabane. Aduga nang musu mana thamoi cheng nungsi jabane. Ado mana nungsi haidudi phatna kuigramne. Ado ta tomba hauzik su mana ibu nungsi rizala ne. Oi, nungsi de kaino ne hajibo. Nungsi ne hinchabi jidi. Hinchabi ya. Toto mai hungna bise heta hore eba. As nipa nang jidi ba. Sorry nupa, sorry. Nabani ne phana kuire kai nungsi ana le reise. As kan dese ai ngasi sangi ngai sidane nabani gi ju thebam simbiramage. Kaklo se. As kaino adudi thumandro. Eh, thumandi. Lao se chalo. Eh, gazu tu Mina lao haring lao kaklo. Numile lao kaklo farne ba. Mina lao haring ba. Aduna farne. Lao kaklo ba. Numile nang kasi am bai jige. Lao kaklo kaklo. Lao ne kaklo ne. Chalo, kaklo ba. Kaklo ba. Istore bu numile. Chalo, kaklo ba. Kal. Numile kaklo ba. Tharo. Nipa tharo. ꯍꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ야 ꯑꯍꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯣꯝꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ
아도 난 허지 그럼 한다와 칼로 아도 낭이나 살바도 타박야미 아 프로젝트니야 두기냐 다기냐 나 사트나 좀 레이레나 가리도 가비루 다다 나나 헐게 꼭속 저게 나 살바도 타박실래 할 아직 감도 봐 에 마이 타고는 야브로 마파이나 하이부터 야다 홍어브로 마 나시기부터 다다 나 짜게 짜거는 오이네 아두기니네 파이브 파이를 끄드는 해 잘해 왜 왜 뛰네 무슨 말 오늘 비 보는도 어차피도 떨어잖아네 마셰 아무것도 없고 바보 할마 미마 바보 나사 크롬제리 허거나 하이 까기 까비노 낭이다 뭐 이빨에 비시디 꺾거나 시, 낭 바봉세 쿠름 바보 나사 크롬제리 야래 낭 바봉시는 애 홈세 살라이리번 마기 뭐 반대기니 이빨에 누아이네 레이리세 바봉기 라만 이파이샤나 돈 친제레 에이 그러기 라면 너 라오 람상락 왜 샤워라마니 로 홈은 무슨 다다 상실로 사시스 로 상실 하이 바보 바보 아이는 돌아간다니 좀 떨어다오네 바바 나 파스 텔레이네 그래도 좀 핑이디야 폰 또이 파이디 고 나는 또리 타복시디 폰 걸로 가면서 까우니 난 홍리 비니 까우니 바바이 그걸 두려워지 마시디야 마시주네 바보다 신동가라 신나름겐 떠보네 에이 나이코 신통과 삐르까노 나티 바바이 그걸 두려운 떠보네 아다 엔젤 신기 오비스도 MLM 미니스터 매우 갈래야만이 ngasi thaba khara silani ba se sina ne awar pa khara simbiram 아니 좀 레오 까라기 엔지오 까라기 미니스터 자 하이도 호 라와요 pa mai do biaro mi se ni jo wo project ongini 조소 좀 레해 당연히 해 까라이 포르쟁노 뭐함다 룩디요 koi pa ba si ba 낭노 수완을 호는 자리 먹고 가이노시 리칸나 뭐 호나보다 까라라 까리마탱 바퀴 까리마 포르잖아 까리마탱 독피게 라우 까나를 라우네 헤이 lại với phi sĩ nên cả nào nó không gặp ra à sao mình phi lên tên này doctor anh đưa nó bóng trong thư gì mà thân ta bắt đầu bốc xí bị mà tóm thấy nhau bị mà sao nó phi mà sao bắt đầu qua chứ phát ra ai vậy sao nó phani 하이 바보 데마 망길레 비비붕어세 낭 바붕 타닌기 마사니네 영 아식 저크라바 호머시기 생것 사글리 발레 콘 마야무시 마기 마토나 마마 또 엄더니 생것리 이파디 마시 썸썸바 미네나 칸드라 세세 강나오네 강농네 낭보 câu view này câu này aigi ming tomba kauje 아이나 땀파 거세 ada ise ngasi je thabaru bomne jaba 야니 가리 하이 가리 잡으나 ngasi 놓고 나고서 미 땅을 낙서를 시작하는 비니 자로 레콘 가세 아무튼 로니 그렇죠 서로 저 아무튼 여기서 잘로래 해 yani 살았어 예민 내려왔어 서서서 이게 무슨 자로 cái nói ta thì sao ví dụ nó bóng ngầu đi ta giờ thì ta đi bao hồi giờ đi kiếm mà thuốc xuống ngay thì nó cây nó ta đi đi mấy công giờ đi kiếm qua 이봐이 그렇게 머리 자르기 따로지 아이기 분시 걱정 나미뚜대기 tapna mamsilakpa horaki mangjarang ba manglan kaya kaiki miyam ki mino isa phangki ai gini khanjarang ba misok tu na phau ai gi phamda oisaba thiba horaki 거기는 해 먹고니기 머리 후산수 강린 해 떠오르시봐 총기 닝바 카이라바 닝감다바 토도케 아두기다막다 아이나 솜다 카리 tawjaraga kari apenba oigata ke habado adom nong tang khangan biragadi aigi punsise
ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯣꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯣꯝꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯖꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ I am sorry ꯃꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯝꯖꯧ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯂꯤꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯠ ꯂꯥꯝ ꯐꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯅꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯈꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯖꯍꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯌꯥ ꯇꯨꯁꯤꯠꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯒꯗꯒꯦꯅꯦ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯄꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅꯣ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ 이봉지 юм도 풀어보 공주막 юм도 푸 아고 юм도 풀어보 난기 타복 잡고 가도 라이리 잘로 어디
ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯔ ꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ